Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнү үксэтиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, кэлбит кэрэ күнүнэн, саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Кэлбит күн кэрэни кэрэһэлээтин, үүммүт күн үтүөнү түстээтин, саҥа сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит эмиэ хаһан даҕаны хатыламмат кыһыҥҥы аптаах күн үүннэ. Халандаары арыйбыппыт бүгүн ахсынньы төрдүс күнэ, сэттиэлэбит күнэ чэбэр күн, чэппиэр буолар. Өссө биир үлэ-үөрэх күнэ саҕаланна. Бука барыгытыгар таһаарыылаах, ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, бу чаас устата биһигини кытта бииргэ буоларын 9 чааска диэри быһа пииргэһиэхинэн үлэлиэхпит, үгүһү сырдатыахпыт. Онтон бу чааска дьэ халлааммыт туруга хайдаҕый Дьокуускай куоракка уонна республикабыт улуустарыгар? Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киини иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 41 кыраадыс тымныы этэ, күнүскү бириэмэҕэ 39 кыраадыс тымныы буолуо диэн сабаҕалыыллар. Илин эҥэр улуустарыгар 4-үс күнүһүн 4, соҕуруу улуустарга 30-25, Бүлүү сүнньүнэн 32-31, Өлүөнэ алын тардыытынан 36-34, Арҕаа улуустарга 31-30, Халмандиир улуустарыгар 36-34, Дьааҥыга 45-43, Хотугулуу-Арҕаа улуустарга 31-32 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 39 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-илиҥҥиттэн сөкүүндэҕэ 1 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга 37-38 кыраадыс тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Дорообобут дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран бу чааска сахалыы сайаҕастаан тахсар республикабыт сүрүн сонуннарын таһаарабыт. Эпиргэ хастардаҥ уһуннары көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин үтүө хастарынан Сенатордар дьоруой ийэ аналааты сүгэр ийэлэргэ социальнай мэктиэни биэрэр саҥа сокуону бигэргэттилэр. Арассыыйа президенин дьаһалынан 2022 Икки сыл атырдьаҕын 15 күнүттэн Дьоруой ийэ анал аат уонна уон эбэтэр онтон элбэх оҕону төрөтөн ииппит ийэлэргэ ананар. Ийэ уонна кини оҕолоро булгуччу Арассыыйа гражданнара буолуохтаахтар, сенатор Сергей Горняков этэринэн, манна Дьоруой ийэ анал ааты Арассыыйа Дьоруойа, Арассыыйа Үлэ Дьоруойа ааттары сүгэр дьоҥҥо көрүллэр социальнай мэктиэлэргэ тэҥнээһин буолар. Сокуон күүһүгэр 2026 сыл тохсунньу маҥнай күнүгэр киириэ. Киин куоракка бастыҥнар бириэмэлэрэ бырайыак түмүктэрин таһаардылар. Бу күн республикаҕа ыччат бэлиитикэтин сайыннарыыга бастыҥ үлэлээх лидердары наҕараадалаатылар. Бу бириэмэ дойду ыччаттарын, оҕолор бырайыактарын бэлиэтиир наҕараада буолар. Билигин Саха сирин бастыҥнар хамсааһыннара түмсүүгэ түөртэн алта тыһыынчаттан тахса оҕо киирэр. Движениеҕа мин ахсыс класска киирбитим. Волонтерский отряд бар, биһи оскуолабытыгар Клевер диэн ааттаах. Онно олонно кэпсээбиттэрэ. Движение первых диэн бар, ол наһаа үчүгэй, дьоллоох, үчүгэй баай диэн движение диэн кэпсээбиттэрэ. Ол иһин мин такуйдаабытым, чэ, үчүгэй курдук, дьиэххэ наада. Онно бу кэлэн баран төбөм бам буолбута. Ол иһин хаалабын да, үөрэбин да, үөрэнэбин онно. Бу детскай дирекцияҕа киирбитим по первой помощи. Бу күннэргэ бэдьиэстээххэ Петр Денисович Аввакумов аатын кииҥҥэ Горнай чулуу булчуттара диэн кинигэ сүрэхтэннэ. Кинигэни Василий Николаев Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, тылмаастара били хаһаайына, эдэр булчуттарга сүбэлэрин тиэрдэн байытта. Василий Алексеев бултааһын сүүрбэйэ чахчылар диэн кинигэҕэ киирбит чахчылары сырдатта. Анатолий Петров хахатовед бэйэтин сүүнэҕэ быһылаан Кротов сэһэннэрин туһунан кэпсээтэ. Бу кинигэҕэ онтон бу биһиги улууспут булт хаһаайыстыбалара ураты харыстанар сирдэринэн туһунан кинилэр сирдэригэр бу кыыл-сүөл үөскииригэр сөптөөх условия тэриллибитин туһунан барыта киирдэ. Уонна бу кэнники киирбит саҥа сүүрээн холобура бу кыылы-сүөлү аһатыыга биотехническай мероприятиеларга биһиги булчуттарбыт кытталларын туһунан эмиэ үчүгэй баҕайытык суруллубут. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Саха сирин хоровой коллективтэрин салайааччыларыгар аналлаах семинар Саха сиригэр бастакы идэлээх хормейстер, дирижер, РСФСР түүлээх артыыската, Саха Республикатын народнай артыыската, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Дьабыыл нэһилиэгиттэн төрүттээх Феврония Баишева төрөөбүтэ 100 сылыгар аналлаах сылы түмүктүүр тэрээһин иитинэн ыытылынна. Семинар практикумҥа Илин-Эгэр улуустартан хор коллективтэрин салайар 60 киһи мустан опыт атастастылар, идэлэрин таһымын үрдэттилэр. Ото Саха сирин бастыҥ хордарын салайааччылара биллэр-көстөр уһуйааччылар семинар кыттааччыларыгар мастер-класстары көрдөрөн интэриэһинэй дьарыктары ыыттылар. Икки площадканан арахсаммыт оҕо хордарын халайааччыларыгар диэн эмиэ туспа площадка бэлэмнээммит онно бу бүгүн кинилэри кытта эмиэ үлэлиэхтэрэ. Онтон бу иккис туох була улахан саалаҕа бу улахан хор халайааччылара, вокальный коллективтэр халайааччыларыгар эмиэ мастер-класс ыытыллыахтара. Онтон бүгүҥҥү тэрээһиммит бу Феврония Алексеевна Баишева 100 сааһыгар ананар. Бу сылы быһаттан бу кини үбүлүөйдээх сылыгар сүрдээх элбэх тэрээһиннэр былааннанан ыытылыннылар. Онтон бу биһиги бу тэрээһиннэн бу сылы түмүктүүр тэрээһиммит диэн буолар диэн этиэххэ наада. Бу чааска тахсыахтаах хонуммут итинник аныгы сипиргэ көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үүммүт үтүө хастарынан күндү көрөөччүлэрбит Саха ханаалыгар эһиги саҥа күн биэритигэр холбонон олороҕут. Биһиги быһа эпииргэ үлэлиирбитин санатабыт, куйаар ситимҥэ баар нүөмэрдээхпит. Манна эһиги бэйэҕит илдьиттэргитин ыытыҥ, бириэмэ быыс буллахпытына төһө кылларынан ааҕан иһитинэриэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, сэргэх истээччилэрбит, бар дьоммут болҕойуохха аны сайын буолар Дыгын оонньууларыгар кыттарга путевка былдьаһыылаах бастакы сүүмэрдиир түһүмэх сэтинньи 29-30 күннэригэр Дохсун кыһыҥҥы стадион манежка буолан ааста. Ус үс путевканы биэһэн аҕыс Боотур былдьаста. Дьэ, бэлиэ түгэҥҥэ биһиги биир идэлээхпит Баһылай Посельскай сырытта кэлэр матырыйаалга көрүөххэ. Күрэхтэһии үөрүүлээхтик аһыллыытыгар Дыгын оонньууларын суолтата үрдээн, далааһына кэҥээн, кыайыылаахтарга ботуччу бириистэр туттарыллаллара ыччаттары спорка чөл олоххо угуйуу күүһүрэн сайдыы баара бэлиэтэннэ. Биһиги ыччаттарбыт бу көрүҥүнэн дьарыктананнар эт-хаан, өй-санаа өттүнэн ыраас сырдык уонна чэгиэн күүстээх буоларыгар бу көрүҥ мин санаабар сүрдээх элбэҕи биэрэр. Үрдүк таһымҥа таххан иһэллэрэ тута көстөр. Элбэх уолаттар кыттан бэлэм бэлэмнэнэннэр бу көрүҥҥэ сыстан оҕолорго эмиэ бу первенстволар эмиэ үрдүк тэрээһиннээх ыытылланнар оҕолор бу көрүҥҥэ эрдэттэн кэлэннэр сайдан, чочуллан таххан иһэллэр. Мин этэн турардаахпын, бу бүгүн оонньуута профессиональная лига кубулуйарын курдук спортка кыратык да сыһыаннаах киһи өйдүүр, бу маннык курдук спорт төһөлөөх элбэх бириэмэни, төһөлөөх элбэх доруобуйаны көрдүүрүн профессионально дьарыктанар уолаттар мантан бокуой булаҥҥа үлэлииргит оттон киһини сөхтөрөр. Ол иһин биһиги тэрийээччилэр, сүрүн тэрийээччилэрэ буолбут быһыытынан сылтан сыл аайы таһымын көтөҕөн иһэрбитигэр күүстээх үлэ ыытабыт. Бу быйыл хэпти 2026 сылга Дыгын оонньуутугар кыайбыт уолга бастакы миэстэҕэ биир хостоох квартира биэрэбит куоракка уонна хаччытынан Алексей Семенович Кустук Бары иттигин да өйдөөн, бастаабыт киһиэхэ туох квартира диэн буоллаҕатта. Иһигэр үс мөлүйүөннээх. Ону мин бигэргэтэбин этте. Сахабыт сирин эдэр ыччаттара бары маннык доруобай эт-хаан өттүнэн сиппит, өй-санаа өттүнэн сиппит ыччаттар буолуохтарын баҕарабыт. Икки күннээх сыралаах күрэстэргэ көрүҥтэн көрүҥ аайы атын-атын боотурдар кыайан-хотон инники диэки дьулуруйан истилэр. Түргэн, сылбырха хамсаныылардаах, күөн күрэскэ дьоҕурдаах, күүстээх-күдэхтээх уоланнар түһүлгэни киэргэттилэр. Эдэрдэр элбэхтэрэ, саҥа ааттар тахсан эрэллэрэ сүргэни көтөхтө. 18 сүүрбэ саастаах уолаттар Горнайтан Айаал Бурцев, Мэҥэ Хаҥаластан Руслан Слепцов, Арсен Федоров, Хатастан Иван Степанов Дыгын оонньууларыгар уйаннара-хатаннара биллибит боотурдары уо-уокка түһэртээтилэр, баардаахтарын биллэрдилэр. Бууттарын этэ бустаҕына, систэрин этэ иһиттэҕинэ, кэскиллээх ыччаттар тахсан эрэллэр. Үс төгүл үскэ Яков Дмитриев Кэбээйи, Владислав Попов Нам, Валентин Афанасьев Ньурба, Тутум эргииргэ Алексей Соколов Сунтаар, Айастан Колесов Эбээн Бытантай, Кузьмин Владислав Чурапчы, Мас тардыһыытыгар Семен Онуфриев Уус Алдан, Тимофей Большаков Сунтаар, Ариан Мярин Томпо, ох саанан ытыыга Николай Матаннанов Таатта, Айсен Семенов Өлөөн, Артем Оконешников Орто Халыма, 400 метрэҕэ сүүрүүгэ Руслан Слепцов Мэҥэ Хаҥалас, Михаил Руфов Үөһээ Бүлүү, Антон Уваров Бүлүү, Хапсаҕайга Артем Дьяконов Кэбээйи, Айсен Семенов Өлөөн, Иван Степанов Хатас, 125 кило ыйааһыннаах тааһы көтөҕүүгэ Алексей Ефимов Муома, Артем Дьяконов Кэбээйи, Александр Пешенников Өлүөхүмэ туһааннааҕынан бастакы иккис-үһүс миэстэлэри ылаттаатылар. Олох ыарахан күрүктүй ааста. Одан тутума охтаалан барамын биле хүрбэккис буолаалбытым не. Онтон чатан маска Ото онтон маска эмиэ хүрбэ үс буолаалбытым. Онно уже олох ыраах хаалаабыт этим. Очком ыры кэлбэхэтэ. Таттан ханаабын түһэрбэппин. Хүүрүбүн хүүрэбим. Оттон иһин на результат кыттабын диэн манна настроуйдаатым. Оны хүрүбэр хүрэммин бэбэр лишкалаатым. Биэһон төрдү хүрэммин. Чахапсаайга киисэбит. То медаль иһэр кисиэхэ наада. Хотя бы медаллаах барым диэммин настроуйдаатым. Уонна хаддар хагаланан да туох ортотуттан хагалаан уже маннык чувствуйдаан киирэн барбытым. До конца оҥоро сатаатым. Иһин биир кыртык итэҕэс өттүлэрбин иһин биир чочуйуохпун наада үчүйдүк. Вот. Билин отто Кыртык ынньаныым, онтон этэҥҥэ дальше дьарыкпын оҥорон иһиэм. Бу иһин биир көрүҥнэрбин, маспын даҕаны, хапсаҕайбын, сүүрүүбүн, ыстаныыты барытын оҥоруохпун наада үчүйдүк. Үс иһигэр киирэбин диэн олох эрэнэҕин. Бу хайын да. Хайын бастыырды киирэбин. Дыгын оонньууларын үрүҥ көмүс призердэрэ Тааттаттан Николай Матаннанов, Кэбээйиттэн Яков Дмитриев уонна Артем Дьяконов чахчы кыахтаахтарын көрдөрдүлэр. Кэлэр айын Дыгын оонньууларыгар кыттар путевкалар хаһаайыннарынан буоллулар. Улахан күүстээх уолаттар манна барсыбаттар, кыракый сымса уолаттар эмиэ барсыбаттар курдук таас көтөҕө өһөнөр мас тардыһыытыгар. Ол иһин средний оттон көрдөрүү наһаа улахан да уотах, наһаа кыра да уотах. Дэгиттэр хайдыылаах уолуттан манна олох гибкай даҕаны, түргэн даҕаны, сымса даҕаны, ол иһин табыгастаах диэн буола. Иккис уонна үһүс сүүмэрдиир түһүмэхтэр олунньуга Уус Алдан Бороҕонугар уонна муус устарга Чурапчыга буолуохтара. Дьэ ити курдук саха дьоно күүтэр көһүтэр түһүлгэлэрэ эмиэ буолуоҕа кэлэр сылга онуоха дьэ ким бастыҥтан бастыҥ аатын ситиһэр эбитий бэрт сотору кэминэн билиэхпит. Оннук этим биһиги өбүгэлэрбит саҕаттан былыр-былыргаттан бу курдук күүстээх боотурдарбытын өрө тутаммыт кимнээх ким кыайарын биһиги Туймаада ыһыаҕар билээччибит. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит бүгүн ахсынньы төрдүс күнүгэр Дед Морозка сурук суруйар күн бэлиэтэнэр. Аха, Саҥа дьылбыт чугаһаата. Саҥа дьыллааҕы алыптаах, аптаах күннэрбит бэрт соторунан көрүөх эрэ бэтэрээ түгэр тиийэн кэлиэхтэрэ. Онон түгэнинэн туһанан кэлэн иһэр бырааһынньыктарынан эһигини эҕэрдэлиибит. Күндү көрөөччүлэрбит, кылгас угуйка бардыбыт. Ол кэннэ көрсүөхпүт. Дьиэрэкэннэ хоһор түспүт, ойор күннэх кэмнэрибит Ойу дьарҕа оттох мастах, оҕо саастарбыт Күндү тастыы күлүм оонньуур, мөһүрэлэх көлүччэлээх Ойор тэбэри күннэри оҕо саастарбыт Оҕо саастарбыт Күөххэ көтөр көҥүл сүүрэр, мэниктэхтир кэмнэрибит. Күлүм мичик күлэр үөрэр, оҕоҕо саастарбыт. Күндү тастыы күлүм оонньуур, мөһүрэлэх көлүччэлээх. Ой, эртэбэр күннэриде оҕо саастарбыт, оҕо саастарбыт. birde көстөн ас Күндү тасты күлүм оонньуур Мөһүлэлэх көрүччэлээх Ой эртэлэри күннэриде Оҕо саастарыбыт Оҕо саастарыбыт Мин сүрэх бэһэрэм сааһый Ой эртэбэр оҕо саас Дьоллох кэми эргитэҥин Өссө бирдэ көстөн аас Өссө бирдэ көстөн аас Өссө бирдэ көстөн аас Өссө бирдэ көстөн аас Ахсынньы бэһис күнүгэр киэһэ сэттэ чаастан Эргэлээх уоттара культура киинигэр Хаҥалас улууһун ырыа айааччыларын, эдэр талааннаах көмүс куоластаах ырыаһыттарын «Дойдум сылаас ахтылҕанын ырыаларбар ыллыыбын» диэн кэнсиэргэ ыҥырабыт. Ылбаҕай ырыаларын бэлэхтиэхтэрэ аан дойду, Арассыыйа, өрөспүүбүлүкэ таһымнаах араас бэстибээллэр, күрэстэр кылаан чыпчаал кыайыылаахтара. Билиэттэр опера уонна балет тыйаатырын, Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтин уонна Центральнай киинэ тыйаатырын кассаларыгар атыыланаллар. Сиһилии билсэр төлөпүөҥҥүт 8 914 101 17 хүрбалта. Дьэ бу курдук күндү көрөөччүлэрбит ахсынньы бэһис күнүгэр күн хассын Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр Хаҥалас улууһун айааччыларын эдэр талааннаах дьоно биир түһүлгэҕэ мустан олус үчүгэй дьоро киэһэ бэлэхтээри сылдьаллар. Бу туһунан биһиги хассарда кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьыттыыллар Саха Республикатын үтүөлээх үлэһитэ, Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо, бырайыак ааптара Светлана Никифорова. Итиэннэ Тускул ырыа айааччылар түмсүүлэрин салайааччыта, Арассыыйа уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ Галина Иванова-Айтыына Уран, итиэннэ Саргы түһүлгэтэ култуура уонна норуот айымньытын киинин айар холбоһуктарын салайааччыта мелодист Андриан Егоров үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ наһаа үчүгэй ырыаннан биһиги бүгүҥҥү эпиирбитин саҕалаатыбыт. Бу Татьяна Винокурова сабыйа тылларыгар, Андриан Егоров дьүрүлүгэр оҕо саастарбыт диэн ааттаах ырыаннан. Оттон кырдьык бу дойду ахтылҕана, дойду мүөттээх салгына барыбытын даҕаны оҕо саас кэрэ сирдэригэр тиэрдэр курдук буолааччы дии. Светлана Рафаиловна, оттон эйигин биһиги оҕо эрдэхпититтэн билэбит диэтэхпитинэ бука алҕаһаабаппыт буолуо, тоҕо диэтэххэ устудьуон эрдэхтэн эһиги үлэҕитинэн холобура элбэх көлүөнэ устудьуоннар даҕаны айар талааннарын арыйбыттара уонна сэргэлээх уоттарын бу салайар кэмҥэр сүрдээх элбэх киһи махталын ылбытын. Күн бүгүн Хаҥалас улууһугар үлэлии сылдьаҕын уонна бу улууска айар талааннаахтары өйүүгүн. Бу үлэҥ туһунан баҕас билиһиннэриҥ. Мин бу эдэр ыччат уйатыгар, сэргэлээх оттарыгар үлэлээн ааспыт саамай кэрэ кэмнэрим буолар. Ол эбэтэр бу бэйэбит тапталлаах университеппытыгар сүүрбэччэ сыл үлэлээн аастым. Онон олус үөрэбин уонна биир эмиэ эдэр ыччаты кытары үлэлээбит дьоллоох киһинэн аатырабын. Оннуттан этиэхпин баҕарабын, бу үлэбин үс сыллааҕыта түмүктээн эдэр ыччакка хаалларбытым. Билигин үчүгэй баҕа хамаанда сэргэлээх уоттарыгар үлэлии иһиллэртэн сүрдээҕин үөрэбин. Онтон бэйэм саамай биир Саха сиригэр эмиэ биллэр кэрэ миэстэлээх, ыраас салгыннаах, тапталлаах төрөөбүт дойдубар таххан билигин үлэлии сылдьарбыттан эмиэ сүрдээҕин дьоллонобун. Ол эбэтэр мин бэйэбэр сыал задача туруорбутум бу дойдум дьонун талааннарын Саха сиригэр, Россия аан дойду таһымыгар таһаарарга көмөлөһүөххэ диэн. Онон суолталаан оттон бу элбэх проектары ыытабыт дойдубутугар. Культура үлэһиттэрэ сүрдээх олох элбэх үлэлэри ыыталларыттан наһаа үөрэбин. Ол курдук саамай бэлиэтии көрүөм этэ элбэх кинигэлэри таһаараллар эбит, брошюралары таһаараллар эбит. Бу хайдахтаах курдук үчүгэйи уонна культура үлэтин үйэтитэр буоллааччы. Ол эбэтэр биһи бэйэҕэ Бу Дьокуускай куоракка Кулаковскай культура киинигэр эмиэ биир кинигэни сүрэхтээтибит. Бу Наталья Тимофеевна Федорова диэн культура летопиһэ диэн сүрдээх улахан халыҥ кинигэни икки сыллааҕыта таһаарбыта. Уонна бу саҥа биһиги билиилээх норуот маастардарыгар Ситим диэн нөмүгүттэн сылдьар руководителлэрэ, салайааччылара Дора Игнатьевна Сидорова. Бу манна бу түмсүүгэ уонтан тахса олохтоох араас үлэһиттэр сылдьаллар. Кинилэр буоллаҕына бу биһиги историябытын сөргүтэн, саха таҥаһын, саха иһиттэрин, хомуостарын билигин тигэн, таһааран, бу саха иһигэр олох аатырдылар, сүрдээх киһи киэн туттар уникальнай үлэлэр. Онон эдэр ыччакка тиэрдэргэ бу бу биһи историябытын кэпсииргэ хайдахтаах курдук улахан үлэни ыыталлалартан мин олус диэн үөрдүм бэйэ сылдьан дуоһуйдум бу кинигэлэрэ бу кэлэн иллэ кэлбитим эһиэхэ так оннуттан эһи бары билэргит буолуо бу Хаҥалас улууһугар биһиги бастакы композиторбыт Адам Скрябин төрөөн үлэлээн ааспыта ол курдук өссө композитор Стручков Тимофей Стручков Так, уонна элбэх мелодистар, биллэр мелодистар. Михаил Атласов, биһи бары убаастыыр киһибит. Егор Кампееве өр сылларга бу туох ассоциацияны, мелодистар ассоциацияларын салайан кэлбитэ. Уонна бары, бары билэҕит, биһиги бу 30 сылланнараа түгэр ити тыыннаах ырыа автордар конкурстарын ыыппыппыт, онно биһиги бары таптыыр оҕобут, уолбут Александр Самсонов таххан кэлбитэ. Ол ырыалара күн бүгүҥҥэ дылы бу эдэр чыптыгар тиийэн ыллана сылдьалартан биһи эмиэ олус диэн үөрэбит. Оннуттан бу мелодистарбыт ассоциациялара 30 сылынан, оннуттан эппитим курдук биһиги көмүс куоластарбытын, мелодистарбытын поддержкалаан, бу уже иккис төгүл таххабыт биһи бу концерынан Хүрбүт өт сылаахха Саха театрыгар таххыппыт. Онно бу ырыыга боллооттон бу дойдум сылаас ахтылханын ырыалар барыллыыбын диэн ити проегынан таххабыт. Онно мин этиэм этэ бүгүҥҥү түгэнинэн өссө төгүл туһанаммын бу олохпут күлүм гынан түргэн байтык ааһар. Онон буллаҕына чисто барыларын мин ыҥырыам этэ активнай позицияны тутухайын диэн. Ханна бартыгар сыдьаан. Холобура мин сырда туран баран бу саһарбыт киэдэ олоҥноон турар буоллахпына, ханна эрэ мероприятияҕа или манна бу сүүрүн кэлэрбэр вообще мин сүүрэ иһиллэр буолан Онон булана бары дьону ыҥырыам этэ бу бэйэм биир дойдулаахтарбын, республика олохтоохторун, куорат олохтоохторун, баһаалыста кэлэн бу маннык биһи кэрэ куоластарбытын истэн, сынньанан бараргытыгар диэн. Онтон дьэ хасын бу эдэр талааннар Хаҥалас улууһун айааччылара наһаа үчүгэй ылбаҕай ырыаларын бэлэхтээри сылдьаллар. Кэнсиэр тутулун сырдатыахха хайдах ааһыаҕай? Концерпытыгар отто биһиэхэ араас эдэр ыччаттар эрэ буолбакка, ол кэмтэн ыллаан ааспыт мелодистарбыт бары кэлэллэр, барыларын түмэн аҕалабыт. Онон Мин ханыахпар, мин бэлиэтии көрбүтүм бу аҕыйах сыллааҕыта таххан бараммын хайдах курдук талааннар бу биһиги кэрэ миэстэбитигэр олороллор эбит диэн. Ол эбэтэр хас биирдии ырыаһыт мин көрдөхпүнэ эстрада ырыаһыттартан олох ханан да хаалсыбат. Оһүйбэт түөрт сыллаахха тэрийбит концерпыт хас биирдии ырыаһыкка сүрдээх итии ытыс тыаһынан көрсүбүттэрэ. Онон мин ханыахпар бу концертка эмиэ дуоһуйан барыахтара. Биһиги эдэр, уонна өр сылларга үлэлээбит мелодистарбыт, көмүс куоластарбытынан. Наһаа үчүгэй. Андрей Васильевич, дьээн өр сыл бу ассоциацияны салайан кэлбитиҥ уонна биир-икки тылынан бу кэмҥэ үлэлээн ааспыт сылларгын хайдах ахтыаҥ этэй? Оту мин Хаҥаластар мелодистарын түмсүүтэ 95 сыллаахха тэриллэр. Ол кэмҥэ ол Егор Степанович үлэлиир. Мин була 1910 сыллаахтан 19 ылы. Тин үлэ элбэх ыытыллар. Ол курдук Ырыа олох аргыһа диэн телевизионный передача барар бу Хаҥалас филиала. Олоҥхо ыһыаҕын ыытабыт 14 сыллаахха ситиилээхтик, онно эмиэ мелодистар, ырыаһыттар кытталлар. Ону тэрийэн ыытабыт. Ол курдук уонна мелодистарбыт творческий вечердэрин эмиэ иилээн-саҕалаан ыытабыт. Ол курдук үлэлээммин бу 19 сыллаахха Галина Ивановна туттарбытым. Аха. Дьэ, Галина Ивановна, Хаҥалас улууһун дьоно-сэргэтэ, ыччата төһө көхтөөҕүй? Тити эрдэ этиллибитин курдук, Хаҥалас улууһугар биһиэхэ культура эйгэтин иһинэн үлэлиир араас талааннаах дьоннор түмсүүлэрэ баар. Ол курдук отто бу биһи ырыаяччыларбыт түмсүүлэрэ буолар. Бу бүгүҥҥү күҥҥэ биһи улууспутугар 30-ча ырыаяччылаахпыт айа-тута ыллыы-туойа сылдьаллар. Ол курдук оттон бу дьоммут-сэргэбит талааннарын таһааран, дьоммутун-сэргэбитин сэргэхситэн диэн курдук биһиги Араас тиэмэлээх били биэчэрдэри саҥа дьыл алыптаах киэһэтэ, Аҕа дойду көмүскээччилэрин күнүгэр диэн аналлаах нэһилиэкпит дьонугар анаан оттон кэнсиэртэри оҥортообуппут. Оннук бырайыак быһыытынан холобура нэһилиэктэргэ сылдьахпыт диэн оннуттан аҥардас түөлбэбитинэн эрэ муҥурдаммакка бу инники былааммытыгар оттон атын улуустарга киэҥ эйгэҕэ эмиэ бу бэйэбит талааннаах дьоммутун билиһиннэриэхпит этэ диэн баҕалаахпыт уонна оттон өссө ото баҕабыт былааммыт диэн иһин баар бу биһи улууспутугар Өлүөнэ долгуннара диэн хоһоон айааччылар түмсүүлэрэ баар. Ол баҕа санааҕыт барыта туоларыгар баҕарабыт. Махтал буолуохтун бүгүн сарсыарда кэлэн ыалдьытаабыккытыгар. Сарсыҥҥы кэнсиэрт үрдүк таһымҥа аастын. Хаҥаластар, өрүү инники буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ көрсүөхпүт. Үтүө ассарданан ассардаан оһуннары салгыыбын. Уон иһигэр дойдуга туристар кэлиилэрэ 76 миллионтан тахса айаҥҥа тиийбит. Бу көрдөрүү 4 сыл аҕыс бырыһынан ааспыт сыл көрдөрүүтүн куоһарда. Дьон үгүс кэлиитэ барыыта сезон ыккардыгар бэлиэтэммит туристар ордук дойду Сибиир, Соҕуруу уонна Хотугулуу арҕаа хайысхаларынан сылдьыбыттар. Билигин 30 сылга диэри туристическай айаннары сылга 104 мөлүйүөҥҥэ диэри улаатыннарар сорук туруордулар. Республикаҕа норуоттар омук култууратын күнүгэр анаммыт пресс-конференция буолла. Норуоттар доҕордоһууларын дьиэтин представителлэрэ ахсынньы 5-7 күнүгэр ыытыллыахтаах «Гармония языков и величие традиций» диэн үс күннээх бырайыак программатын кэпсээтилэр. Көрсүһүү кэмигэр төрөөбүт тылларга омук оонньууларыгар уонна омук култуурунай холбоһуктар үлэлэригэр анаммыт тиэмэлээх күннэр сиһилии кэпсэннилэр. Ону таһынан кыттааччыларга программаны түмүктүүр бырааһынньыктааҕы кэнсиэр уонна этно-музыканан үҥкүү былаһааккатын этно-движ туһунан иһитиннэрдилэр. Тэрээһин тылы этнокультурнай араас буолууну харыстааһыҥҥа уонна норуоттар икки аларнааҕы сомоҕолоһууну бөҕөргөтүүгэ туһаайыллар. Бу сүрбэ биир сүүйэҕэ биһиги бу илдьэ кэлбит культурабытын, сыаннаспытын хайдах харыстыыбытый диэн. Бу сүрдээх актуальный тема. Культура тылтан саҕаланар. Инньэ гынан биһиги бу норуоттар культураларын республикатааҕы күнүн тылтан саҕалыыбыт. Биһиги бу биһи республикатыгар 135 араас норуот олорор. Кинилэр культураларын, таҥастарын, кухнятын кытта билсиһии буолуоҕа. Тас сирдэртэн кэлбит устудьуоннарбыт биһиэхэ кэлэллэрин, кытталларын олус сөбүлүүллэр. Инньэ гынан бу күн эмиэ кинилэр биһиэхэ кыттыналыахтара. Олоҥхо декадатын иитинэн өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн олоҥхо киэһэлэрэ салҕаналлар. Платон Ойуунскай аатынан Саха академическай тыйаатырыгар Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхону истии киэһэтэ буолан ааста. Манна Саха сирин ааттаах-суоллаах олоҥхоһуттара айымньы тоҕус ырыатын барытын тоҕус буоланнар толордулар. Кэлбит ыалдьыттар түөрт чаас устата хомуур олоҥхону сахалыы сиэринэн оллоонноон олорон иһиттилэр. Олоҥхо диэн миэхэ айылҕаттан ананан кэлбит идэм буолар. Биһиги сахабыт тылын саамай сүөгэйэ сүмэтэ олоҥхоҕо сатар. Онон олоҥхолуур киһи этинэн-хаанынан барытын билэр буолар буолар. Ону өйдөөбөт тылларгын, холобура, словарга көрөҥҥүн бу тыл суолтатын өйдөөтөххүнэ эрэ олоҥхолуур буолаан хайаан словары туһаныахха наада диэн сүбэлиибин. Онон бу оннук барытын өйдөөн, билэн олоҥхолоотоххуна эрэ киһи этигэтиинигэр иҥэр диэххэ наада. Москубаҕа Арассыыйа национальнай киинигэр Тымныы оҕонньор бэстибээлэ ыытыллар. Манна дойду эрэгийиэнэ барыта кыттар. Саха Өрөспүүбүлүкэтин Чысхаан уонна Эһээ Дьыл билиһиннэрэр. Туруоруу театрализованнай көрдөрүү быһыытынан буолла. Манна дьоруойдар Саҥа дьылы көрсүү үгэстэрин, кыһыҥҥы кэмҥэ саха дьонун итэҕэлин, сиэрин-туомун билиһиннэрдилэр. Бэстибээл сүрүн соруга үүнэн эрэр көлүөнэҕэ Арассыыйа норуоттарын култуурунай нэһилиэстибэтин сырдатыы, Тэрээһин ахсынньы 28 күнүгэр диэри ыытыллар. Онон хас субуота уонна өрөбүл ахсын Арассыыйа киин былаһааккатыгар дойду араас эрэгийиэниттэн 19 тымныы оҕонньор түмсэр. Действительно, сегодня какой-то удивительный день. Два зимних якутских волшебника у меня дома. Если бы не Тига-баба, так бы и пропали мы, так бы и остались в этой осени. Хасырдаҥ оһонуммут итинник саҥа үүммүккүн сиһилээх буолун, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук сахалыы сайаҕас тылынан тахсар сонуннары биһиги ханаалбытыгар биир бастакыннан көрүҥ. Кэлэр сылга Олоҥхо ыһыаҕа Кэбээйи сиригэр ыытыллыаҕа. Кэбээйи сэлиэнньэтин олохтоохторо, тэрилтэлэрин үлэһиттэрэ бары биир сомоҕо санаанан түмсэн, кэлэр сылга ыытыллыахтаах өрөспүүбүлүкэтээҕи Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнэллэр. Уон ахсыс төгүлүн ыытыллар тэрээһин хамыыһыйа хамыыһыйата тэриллэн, номнуо бэлэмнэнии үлэтэ саҕаламмыта. Ааспыт ый ортотугар Олоҥхо ыһыаҕын тэрээһиннэригэр аналлаах мунньахха тэрийэр хамыыһыйа чилиэттэрэ сүрүн боппуруостары ырытыспыттара, ыһыахтыыр түһүлгэни көрбүттэрэ. Саха норуотугар биһиэхэ ыһыах диэн, тем более олоҥхо ыһыаҕа диэн, бу саха омугун сүрэҕэ, саха омугун тылын-өһүн туох баар испитин, успутун, оһорбутун, туох баар дьоҕурбутун барытын илдьэ сылдьар бу улахан эпос буолар. Аан дойдуга биллибит эпос. Онтон ыһыахпытын хайаан даҕаны ыытыахтаахпыт диэммит төһө даҕаны ыарахан уустук түгэн кэлэн турарын көрөн тураммыт, бу ыһыаҕы хайаан даҕаны биһиги бу хахалар ыытыахтаахпыт диэммит сыал-сорук туруораммыт итинэн онтон билигин бу бэлэмнэнии активнай фазатыгар киирдибит. Сыалбыт-сорукпут диэн бу Олоҥхо ыһыаҕа Кэбээйи улууһун хас биирдии олохтооҕор төбөтүгэр, сүрэҕигэр киирэн манна кэбээйилэр бу Саха Республикатыгар тэрээһини тэрийэр кыахтаахпыт. Биһиги Кэбээйи Кэбээйи улууһа Саха сиригэр эмиэ бу саха культуратын, фольклорун илдьэ сылдьар дириҥ историялаах улуус буоларбытын көрдөрүөхтээхпит диэммит сыал-сорук туруораммыт үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Күндү көрөсөрбүт оттон маннык кыһыҥҥы тымныы күннэргэ дьаҥ үксүүр. Дьэ, бу кэмҥэ биһиги доруобуйабытын хайдах харыстанабытый? Биһиги билигин кириип ыарыы уонна харыстанар миэрэлэр диэн тиэмэҕэ кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыттыыр оҕо клиническай балыыһатын педиатра Эрчим Васильев. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан, Эрчим Алексеевич. Дьэ, Кырдьык, бу кырыа кыһын буолла даҕаны дьаҥ-дьаһах үксүүр, итиэннэ оҕолорбут саамай бу кутталлаах кэмнэрэ диэн этиэххэ наада дии ыарыы кэмигэр. Онуоха күн бүгүн кириип ыарыынан чуолаан төһө элбэх оҕо ыалдьарый? Бары билэрбит курдук бу кыһыҥҥы ыйдар кыһыҥҥы ыйдар грипп ыарыы саамай тарҕанар кэмнэрэ. Онон бу биһиги приемнай отделениебытыгар элбэх оҕо көрдөрүнэн барда. Ыарахан туруктаах да оҕолор бааллар этилэр. Онон бу оскуола үөрэнээччилэригэр карантин биллэриллэн грипп ыарыы кыччаан арыый сытыы ситуацияны мараата. Онтон дьэ бу грипп ыарыыта атын ыарыылартан уратыта туохха ытарый, хайдах буоларый? Холобура тумууну Тумуу диэн баар ОРВИ, грипп, итини хайда быһааран этэй? Грипп ыарыыны боростуой ыарыы диэн ханыахха наада. Грипп ыарыы бастыҥынан аан бастаан температураны күүскэ таһаарар. 38-39 градуска диэри киһи сэниэтэ быстар, төбөтө ыалдьар, туруга мөлтүүр, сырдык уокка реакциялыыр буолар. Куттала диэн Грипп ыарыы ардыгар кыра оҕолорго, прививката суох оҕолорго, мөлтөх доруобуйалаах оҕолорго пневмония, менингит, энцефалит диэн кутталлаах ыарыыга кубулуйуон сөп. Киһи олоҕор кутталлаах оччоҕо. Кутталлаах. Үксүгэр дьон-сэргэ этэр бу ийэлэрбит, эбэлэрбит чуолаан сөп. Оҕону кыра эрдэҕиттэн нууччалыы эттэххэ закаливайдаан дииллэр. Ол эбэтэр били атах сыгынньах ырытыннарын, Аһаа, тымныы уунан атахтарын сууйун диэн итиннэ эн бэйэн туох санаалааххыный? Мин санаам ол туһалаах эмиэ. Грипп ыарыы профилактикаланарга аан бастаан бэйэҥ гигиенаны тутуһуохтааххын. Холобур, таһырдьаттан киирэн баран, аһыаҥ иннинэ ыалдьыбыт киһини кытта сылдьан баран илиигин мыыланан суунуохтааххын. Ол таһынан чөл олоҕу, иҥэмтэлээх аһы аһааһын, ити хаан эрчийии эмиэ туһалаах. Билиҥҥи кэмҥэ быһыы диэн тыл баар буолла дии, нууччалыы эттэххэ прививка. Дьэ, бу тула үгүс дьон мөккүһэр даҕаны, утарар да дьон бааллар. Манна туох аналааххыный? Итинник мөккүөр кэлиҥҥи кэмҥэ элбээтэ. Аныгы информация үйэтигэр төрөппүттэр прививкаттан аккаастанар түгэннэрэ тахсар. Ол да буоллар, Грипп вируһа сылай мутацияланар, уларыйар. Онон кыраҕа алтыйыттан саҕалаан сыл аайы быһыы ылара ирдэнэр. Онтон холобура быһыы ылбатах уонна быһыыны наар ылар киһи уратыта хайдах буолара холобура харахпытыгар ойуулаан көрдөхпүтүнэ? Быһыы ылбатах киһи ордук ыалдьар. Ордук ыалдьар, ордук ыараханнык күүстээхтик ыалдьар. Практика көрдөрөрүнэн. Онтон ылар киһи ылар киһи син биир ыалдьар буоллаҕа диэн. Син биир ыалдьар даҕаны күүскэ ыалдьыбат. Чэпчэки соҕустук Чэпчэки соҕустук аһардар. Онтон холобура бу кирииптээн эрэбин диэн мин биллим сөп. Холобура кыраадыһым, этим кыраадыһа 39-ка диэри тиийдэ. Оччоҕуна тута тугу гыныахтаахпыный? Оннук буоллаҕына бастыҥан туран бырааска көрдөрүнүөххэ наада. Быраас көрөн лечениены аныыр, Онтон лечениены аныыр. Дьиэ кэмигэр холобура түүн буолуон сөп дии дьиэҕэ сырыттахпытына ити кэмҥэ мин тугу гынабыный? Ийэ киһи быһыытынан оҕобор хайдах көмөлөһөбүнүй? Оҕоҕо градуһа таҕыстаҕына сыгынньахтыахха наада уонна обтирание эмиэ көмөлөһөр. Ууннан тымныы буолбатах комнатан температура уунан обтираниелыахха наада. Көннөрү Олох күүскэ олох күүскэ таҕыстаҕына жаропонижающий биэрэбит. Уонна маннык ыйытыылаахпын. Ити грипп хантан кэлэн хааларый? Холобура, халгыҥҥа көтө сылдьар дуу, эбэтэр били нулевой пациент диэн ааттыыллар дии сорохтору били аан бастакыннан ыалдьыбыт, бу барыларыгар тарҕаппыт киһиҥ диэбит. Ити хайдах үлэлиирий? Быһаарыаҥ да. То грипп иһин биир баар, сылаайы иһин биир баар. Уонна сылаайы Утуйбут кэмэ буолар дуу хайдах холобура? Сайын сайын утуйар аха утуйбут диэххэ сөп. Уонна кыһын мутациялаан баран, уларыйан баран өссө күүстээх буолар. Уонна күүстээх буолар. Кыһын өссө киһи общественное местоҕа хайыыр. Киһи очоҕуна доруобуйата мөлтөөбүт кэмигэр киирэн хаалар. Бүгүн күммүт-дьылбыт туруга балай даҕаны тымныйбыт, сарсыарда дии. Ону дьэ билигин көрөөччүлэрбит оҕолорун уһуйааҥҥа, оскуолаҕа дьээри сылдьаллар. Эн тугу сүбэлэнтэй быраас киһи быһыытынан? Бу эппит профилактикалары тутуһуохха наада. Оҕоҕут ыалдьан эрэр буоллаҕына уһуйааҥҥа, оскуолаҕа илдьимэҥ, бырааска көрдөрүҥ. Доруобай буолуҥ, ыалдьымаҥ. Эрчим Алексеевич, улахан махтал буолуохтун бүгүн сарсыарда кэлэҥҥин, бэйэҥ сүбэлэргин уонна санааларгын үллэстибиккэр күнүҥ ситиһиилээх буоллун уонна грипп ыарыыннан ыалдьымаҥ, күндү көрөөччүлэр, бука бары чөл, чэгиэн буолуохха. Салгыы биһиги корреспонденттэрбит сюжеттарыгар киирэбит. Ол курдук Казань куоракка Саха сирин айар-тутар талааннаах ыччата бүтүн Арассыыйатааҕы Студ весна бэстибээлгэ бу иннинэ ситиһиллибэтэх көрдөрүүтүн ситистэ. Уопсай түмүккэ 83 эрэгийиэн кыттыбытыттан хамаанда үһүс бириистээх миэстэҕэ тигистэ. Театр хайысхатыгар Гран-при үрдүк ааты сүктэ, атын да көрүҥнэргэ иккис, үһүс истиэпэннээх лауреат ааттарын ылла. Дьэ, үөрэҕи таһынан култуура, искусство эйгэтигэр үлэлиир устудьуоннар хайдах дьарыктаах эбиттэрий сиһилии көрүөххэ. Бүтүн Арассыыйатааҕы Студ весна бэстибээлгэ Саха сирин устудьуоннара өрүү да илии тутуурдаах өттүк харалаах төннөллөр. Бу да сырыыга алта араас хайысхаҕа ылбаҕай ырыаларынан, оһуор-дьарҕаа үҥкүүлэринэн кэпсиир, артыыстыыр, инструменнарга оонньуур талба талааннарынан дьүүллүүр сүбэни сөхтөрөн, үрдүк сыанабылы ылан кэллилэр. Мин саха үҥкүүлэргэ наар Мэник паа үҥкүүлэрин үҥкүүлээччим бэһиэлэй. Атын ити чубукубут иһин более ужатым күүстээх үҥкүү. Уонна бастакы место ылбыппытыгар баш жестко өһөхпүтүм диэххэ сөп. Отон долгуйдаам бу, хайаатаам бу, өрдөөн бу онно дии санаабыттан. Тоҕо диэтэххэ, улахан мероприятие профильное направление үҥкүүннэн бастакы место буолар диэн дьэ дууга эбит атын баа чувствует тылына хатаан передайдаахха хатаан. Москваттан ыҥырыллыбыт режиссер Евгения Тикиджи Хамбурьян туруоруутугар «Что-то, что всегда с тобой» театральнай дьүһүйүүгэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет уонна агротехнологическай университет устудьуоннара кытыннылар. Саха норуотун кимтэн кииннээх, хантан хааннаах төрүтүн көрдөрөр ураты көстүүтэ бастакы лигаҕа көмүс мэтээлинэн наҕараадаланна. Первопредок именно Эллэйи кытары маннык туохтар бараллар этэ параллель диэбит курдук. Онно хөп түбэһин. Ат онно хөп түбэһиннэрин диэн буотах, онно маарынныыр диэн этэ. Ол иһин главный герой аатын аата Эллэй диэн буолбута. Эн аҥардас ол кэпсээһин көрдөрөөһүнү буолбакка, ол олоруохтааххын ол кэмҥэ. Кылгас бириэмэҕэ атын киһи олоҕун олоруоххун наада. В эту минуту раздался рядом крик «Мама! Алима!» Чингиз Айтматов Материнское поле сэһэниттэн быһа тардыыны медицина университетын иккис кууруһун устудьуона Виктория Кожурова ааҕар. Сардаана Федорова салайыытынан диктор маастарыстыбатыгар уһуйуллубута төрдүс сыла. Бэстибээлгэ иккис степеннээх лауреат аатын сүктэ. Она и сейчас висит на стене. Обыкновенная серая солдатская ушанка со звездочкой на лбу. Было очень сложно вжиться именно в роль матери, которая осознает, что вот последний раз видит своего сына и даже не успевает с ним попрощаться. Все ожидания были достигнуты, получается, что такое масштабное мероприятие, такой большой конкурс. Это была большая честь для меня представлять нашу родину, быть в составе делегации нашей республики. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннарын тыйаатыра Гран-при үрдүк аакка тигистэ уонна бу иннинэ өссө ситиһиллэ илик көрдөрүүлэринэн 2 тыһыынча устудьуон тоҕуоруһа мустубут бэстибээлигэр 83 эрэгийиэнтэн Саха сирин хамаандата үһүс бириистээх миэстэҕэ тигистэ. Ситиһии сиэтиилээх кыайыы көтөллөөх ыччаты университет ректора Анатолий Николаев эҕэрдэлээтэ. Оҕолор бу тэрээһинтэн астынан, уопутуран, сирэйдиин сырдаан, билиилэрин-көрүүлэрин хаҥатан кэллилэр. Нюргана Егорова, Иван Сорокоумов, Саҥа күн. Аа, үчүгэй биһиги ыччаттарбытын эҕэрдэлиибит. Кырдьык бу маннык курдук улахан тэрээһиҥҥэ кыайыылаах-хотуулаах буолбуттара барыбытын даҕаны үөрдэр. Кыһын Саха сириттэн саҕаланар бэстибээл чэрчитинэн ахсынньы 19 күнүгэр үтүө үгэскэ кубулуйбут Бал кукол Снежной долины быыстапка Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр арыллыаҕа. Биһиги Сахабыт сиригэр куукуланы үгүс маастар сытыбыллаахтык оҥорор, олортон биирдэстэрэ Туяра Дегтярева буолар. Биһиги устар бөлөхпүт сырдатар материалыгар болҕойуохха. Үөһээ Бүлүү Дүллүкүтүттэн төрүттээх Туяра Дегтярева идэтинэн саха тылын учуутала. Айар куттаах кыыс оҕо эрдэҕиттэн уруһуйдуурун сөбүлүүр эбит. 2016 сыллаахтан интернет ситимигэр куукула оҥорор араас видеолары көрөн, бэйэтэ үөрэнэн саҕалаабыт. Күн бүгүн кини үлэлэрэ Россия араас муннугар тарҕанан, тас дойдуттан кытары дьон сакаастыыр эбит. Туяра билигин оҕо уһуйааныгар иитээччинэн үлэлиир. Маны сэргэ сүрэҕэ сөбүлүүр дьарыгар күннэтэ бириэмэ аттаран, араас кэрэ көстүүлээх оҕуруонан симэммит таҥастаах кэрэчээн куукулалары айан таһаарар. Сүрүн туттар материала полимернай глина буолар. Так, биэхэ буоллаҕына бу основатыгар диэбит курдук, бу тугунан оҥоробут болванка курдук пищевой фольганан оҥоробут. Онтон мин туттар материалым диэн туох бу полимерная глина диэн сөп, запекаемая. Полимерная глина эмиэ араастаах буолар. Буһарыллар баар, мин буһарылларын туттабын уонна бэйэтэ хатар диэн эмиэ баар сөп. Ха саамай бу куукула оҥоруутугар саамай астынар процеһым били бу маннык бу маннык сирэйбин илиибинэн тутан хабан биһирэйдэрин харахтарын оҥоробун оннук өһөбүлүүбүн сөп. Онтон олох бэйэм маннык көрөн бу Хирэйиҥ эмиэ хороҕор хатаммат, хатанар хатаммат буолар хороҕор. Хороҕор буоллаҕына, сорох дьоннор ити куукулаларынан уруккуттан дьарыктан дьоннор этэллэр хас биирдии куукула бэйэтэ туспа дууһалаах, киһи курдук дууһалаах, туспа характердаах, сорох куукулаҥ хаппырыыс буолар, сорох куукулаҥ хайдах эрэ били үчүгэй баҕайы санаалаах добрай диэбит курдук түргэн баайдык оҥоһуллаллар судургутук. Сороҕун буолла хатана испэт холобура. Хас да күнү быһа оҥоро сатыыгын, оҥоро сатыыгын, уураҕын ол курдук нэдиэлэни да ыйы да ыйдаан оҥоруоххун эмиэ сөп арааһынай буолаллар эмиэ урут сатаан иистэммэт этим сөп оттон бу куукула оҥоро үөрэниэхпиттэн куукулары миигин бу иистэнэргэ үөрэттилэр диибин иистэнэн да үөрэнним оҕуруоннан да тигэргэ үөрэнним араас материалынан барытын тутта үөрэнним холобур фоамиранынан да буоллун валяние да буоллун арааһынай техникалар бааллар дии ону барытын бу кыралааммын куукуларбын киэргэтэр туһуттан онно үөрэнэн иһэбин сөп Мин үксэ сахалыы образтаах куукулары оҥоробун сөбүлүүбүн. Тоҕо диэтэххэ, мин баҕар били бэйэм идэбинэн эрдэ саха тылын сулан этим буоллаҕа дии. Ол иһин буолуона ийэм эмиэ били наар сахалыы сувенирдары мунньаар оҕордохпутуттан оннук сөбүлүүн көрө үөрэнэн. Уонна бэйэм били саха культуратын игин эмиэ тарҕатыахпын иһин баҕарабын буоллаҕа дии. Бу Августина Филиппова моделынан Орто дойду диэн ааттаах куукула именно Августина Филиппова айар үлэтигэр аналлаах куукула күрэхтэһ конкурса буолбута онно анаан оҥорбутум бу Орто дойду диэн обраһын олус сөбүлээммин бу манна көрдөхпүтүнэ ити таҥаһыгар обраһыгар Орто дойду образтара көрсөллөр үөһээ үөһээ дойду Орто дойду диэн бу Ити үөһээ дойдуну тугунан ити хотой хомпоруун хотойунан көрдөрүллүбүт. Онтон ити ортотугар аллара көрдөхпүт ити сардааналаах уонна ити аал лук мас туга ити оһуор курдук булан тахсар сөп. Аал лук мас сахалар биһиги итэҕэлбитинэн олох төрдө үүнүү сайдыы диэн өйдөбүллээх, суолталаах буоллаҕа дии. Бу кэтэһиилээх Саҥа дьыл бу бырааһынньыга чугаһаан иһэринэн бу буквально бүгүн бу хаарчааны уонна чысхаан куукулары оҥорон бүтэрдим диэхпин баҕарабын. Хаарчаана чысхаан куукулары оҥорбутум ыраатта номнуо хас сайыннары кыһыннары оҥоробун диэххэ сөп. Наар сыл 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 баһан атаҕар төрүү төрүү тураллар постояннай. Уонна дьоннору эмиэ маннык оҥорорго үөрэтэбин, хаарчаана чысхаан кукулалары. Киһи баҕа санаата диэн отой элбэх сөп. Холобура, идея бөҕөтө кэлэр төбөҕөр. Ону барытын тоһороҕор маннык мечтайдыгын холобура, маннык оҥорбут киһи диэн. Бу соторутааҕыта ити байанай кукула оҥорон бүтэрбитим. Ол иннигэр удахан уонна ойуун кукулары оҥортообутум. Онтон билигин эмиэ баҕа санаабар эмиэ бааллар. Арааһынай хайда эрэ маннык наһаа наар якутяночка, хаарчаана чысхаан буолбакарый, дириҥ соҕус, арый интэриэһинэй соҕус образтары билигин айыахпын баҕарабын. Сырдыгынан сыдьаайар Туйаара Дегтярева айар эйгэтэ өссө кэҥээн, сүрэҕин баҕатынан айылгылаах үлэлэрэ өссө да айылла туралларыгар баҕарыаҕыҥ. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Бүгүн Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Алексей Алексеевич Кулаковскай аатын Саха Өрөспүүбүлүкэтин бириэмийэтин лауреата, өр сыл Ил Түмэн бэрэстэбиитэллэрин палаататын бэрэссэдээтэлинэн Российскай Федерация Федеральнай Мунньаҕар Федерация Сүбэтин чилиэнинэн үлэлээбит судаарыстыбаннай деятель Егор Михайлович Ларионов 85 сааһын туолар. Бу бэлиэ күн ытык киһибит биир дойдулаахтара устуудьуйабытыгар ыалдьыттыы кэллилэр. Билсиһиэххэйиҥ. Ол курдук Нам улууһун Салбаҥ нэһилиэгин баһылыга Сахаян Прокопьевич Аргунов уонна Нам улууһун Хамаҕатта нэһилиэгин баһылыга Евгений Сергеевич Ушницкай. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан, дьэ икки күн биһиги саҥа күн биэриибитигэр намнар ыалдьыттаатылар. Бэҕэһээ көхтөөх ыаллар кэлэннэр биһиэхэ эмиэ бэстибээлгэ кыттыыларын туһунан кэпсээбиттэрэ. Онтон дьэ Сахаян Прокопьевич, бу Егор Михайлович эһиги Салбан нэһилиэккититтэн онно улаатан, оҕо сааһа ааһан, кынаттанан тахсыбыт сирэ, дойдута буолар. Кини туһунан кылгастык кэпсиэҥ да. Үтүө сырдынан Егор Михайлович Ларионов 1904 сыллаахха ахсынньы төрт күнүгэр биһиги нэһилиэкпитигэр, Албан нэһилиэгэр Нам улууһугар Балаҕаннаах алааһыгар күн сирин көрөр. Кини Михаил Яковлевич Матрена Даниловна дьиэ кэргэннэригэр оҕолоро кинилэр былаана Киров колхозка үлэлии сылдьаннар Халбаҥҥа Халбанта төрүүллэр. Уонна оттон Егор Михайлович биһиги нэһилиэкпитигэр сэттэ сааһыгар маҥнайгы кылааска үөрэнэ киирэр уонна Хамаҕаттаҕа олоро бараллар. Дьэ, Хамаҕаттаҕа олоҕун туһунан сиһилии кэпсиэххэ эрэ дьоҥҥо-сэргэҕэ. Үтүө күнүнэн күндү Сахабыт сирин олохтоохторо. Сахаян Прокопьевич эппитин курдук Хамаҕатта нэһилиэгэр Егор Михайлович 1905 сыллаахха көһөн кэлэр дьонун төрөппүттэрин кытта. Ол кэлэн Хамаҕатта орто оскуолатыгар үөрэнэр. Ахсыс кылааска дылы, онтон салгыы Нам улууһун киин нэһилиэгэр оскуоланы бүтэрэр. Онно Ленскэй нэһилиэккэ интернакка олорон үөрэҕин бүтэрэр. Уонна бу Хамаҕатта нэһилиэгэр Егор Михайлович өбүгэлэрэ, төрөппүттэрэ олорбут сирдэрэ. Билигин манна кини дьиэтэ-уота баар. Сайын аайы Хамаҕатта хатаххан сайылыыр. Дьэ, Егор Михайлович республика сайдыытыгар оруола өҥөтө үгүс. Ол туһунан эһиги туох аһыналааххытый? Сахаян Прокопьевич манна тугу этиэҥ этэй? Егор Михайлович бэйэтин бириэмэтигэр үлэлии сылдьан Саха Республикабыт судаарыстыбаннаһын олоҕуруутугар, Конституциятын тэрийиитигэр сүҥкэн кылаатын киллэрбитэ. Онон чуолаан биһи нэһилиэкпитигэр эмиэ улахан оруолу сайдыытыгар улахан оруолу киллэрбитэ. Холобура, 1991 сыллаахха үрдүк күүрүүлээх уот ситимэ тардыллыытыгар, сибээс тардыллыытыгар уонна айылҕа гааһа киллэриитигэр эмиэ сүҥкэн кылаатын киллэрбит киһибит буолар. Россия таһымыгар тахсыы эмиэ туспа болҕомтоҕо ылыллыахтаах буоллаҕа дии. Холобура, маннык курдук үрдүк таһымҥа тахсан судаарыстыба дьыалатынан дьарыктаныы диэн кырдьык эмиэ сэдэх көстүү буолла. Туох диэханыгыный? Егор Михайлович Ларионов олус улахан өҥөлөөх хахалар биир тарбахха баттанар политикпыт. Ол курдук бу Верховнай Совет председателин солбуйааччыттан саҕалаан Ил Түмэн бу аан бастакы тэриллэригэр кини бастакы председатель буолар. Бу председатель буоларыгар Россия хаҥа государствота хаҥа үөскээн бу Сэбиэскэй Союз эстэн Россия государствотыгар хаха сирин бэйэтин миэстэтин буларыгар хаха сирин туох баар сокуонун, тутулун, сокуоннарын, конституциятын оҥорсубут киһи. Онтон салгыы Россия таһымыгар таххан Федерация Советыгар чилиэнинэн эмиэ бүттүүн Россиябыт Конституциятын оҥорсубут киһиннэн ааҕабыт. Ол курдук биһиги намнар бу Максим Кирович Аммосов, Илья Егорович Винокуров курдук чулуу уолаттарбытын кытта тэҥҥэ тутан биир бастыҥ убайбытынан ааҕабыт. Оттон дьэ бүгүн Дьокуускай куоракка эмиэ тэрээһин ытыллара турар, ол тула сырдатыахха уонна конкурстар буолуохтаахтар дии, кини төрөөбүт күнүгэр анаан. Кулбурас Сахаян Прокопьевич. Егор Михайлович Ларионов аатынан ааҕыылар тэриллибиттэр 2010 сыллаахтан 2012 сыллаахха иккис ааҕыылара буолбуттара уонна үһүс ааҕыылара бу 2025 сылга быйыл Хамаатта нэһилиэгин орто оскуолатын баһысыгар буолуохтаахтар. Оскуола оҕолоро кытталлар Оскуола оҕолоро кыттаннар хайаккаларын хомуйанньалар билейин. Онтон бүгүҥҥү тэрээһин туһунан сырдаттахха? Бүгүҥҥү тэрээһин бу Егор Михайлович Ларионов чопчу төрөөбүт күнүгэр буолар. Ол курдук Александр Сергеевич Пушкин аатынан театрга бүттүүн республика таһымнаах юбилейнай тэрээһин буолуохтаах. Ону сэргэ Сахаян Прокопьевич эппитин курдук төрөөбүт, үөскээбит, олорбут нэһилиэктэринэн кэккэ тэрээһиннэр буолаллар уонна ахсынньы 16 күнүгэр Намын улууһун улууһугар киинигэр түмүктүүр юбилейнай тэрээһинэ буолуохтаах. Дьэ, Егор Михайлович билигин биһиги саҥа күн биэриибитин көрө олорор буолуохтаах. Киниэхэ төрөөбүт күнүнэн анаан эҕэрдэҕит, баҕа санааҕыт. Тэттэн киэн туттар убайбытын, убаастыыр, ытыктыыр киһибитин бүгүҥҥү үөрүүлээх, өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн 85 сааһын туолбут томточчу үөрүүлээх күнүнэн ититик истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт убайбытыгар чэгиэн-чэбдик доруобуйаны уонна даҕаны өссө даҕаны уһун да уһун дьоллоох олоҕу. Евгений Сергеевич, баһаалыста. Күндү Егор Михайлович биһиги киэн туттар биир бастыҥ намнар убайбыт буолаҕын. 85 сааскын туолбуккунан итиити истиҥник хамаҕатталарын бүттүүн намын дьонун-сэргэтин аатыттан итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Туох баар кэрэни, уһун дьоллоох олоҕу, сырдыгы баҕарабыт. Махтал буолуохтун күндү ыалдьыттар бүгүн сарсыарда кэлэн сиһилии кэпсээбиккитигэр, эһиги эҕэрдэҕитигэр биһиги эмиэ кыттыһабыт. Албан ааттаах чулуу дьоммут ааттара өрүү да маннык ааттана турдун. Дьолу! Үтүмэн үөрүүлээх саҕаламмыт саҥа күнүнэн бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итиистиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун Саха ханаалын саамай эрдэһит саҥа күн биэриитэ салгыы эһиэхэ анаан үлэлиир. Үүммүт үтүө кыһыҥҥы тымныы сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбитигэр эҕэрдэ эһиги саҥа күн биэрии быһа эпиирин көрө олороҕут уонна бу чааска биһигини кытта бииргэ буола олорор көрөөччүлэрбитигэр истинник махтанан тураммыт бүгүҥҥү күҥҥүт олус ситиһиилээхтик таһаарыылаахтык ааһарыгар баҕарабыт. Халандаары арыйбыппыт бүгүн ахсынньы төрдүс күнэ, сэттиэлэбит күнэ чэбэр күн, чэппиэр буолар. Дьэ уонна бу сарсыарда халлааммыт туруга хайдаҕый салгыы билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 4,1 градус тымныы этэ. Күнүскү бириэмэҕэ 39 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 4-3 4, соҕуруу улуустарга 30-25, Бүлүү сүнньүнэн 32-31, Өлүөнэ алын тардыытынан 36-34, арҕаа улуустарга 31-30, Халымандигир улуустарыгар 36-34, Дьааҥыга 45-43, Хотугулуу-Арҕаа улуустарга 31-32 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 39 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-илинтэн сөкүүндэҕэ 1 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускай куоракка 37-38 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Дорообобут дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун өссө төгүл бука барыгытыгар үтүө хассыарданан. Онтон дьэ бары уһуктан бараммыт биһиги сонуну истиэхпитин баҕарабыт, онон бу чааска биһиги тылы биирдилээхтэрбитигэр биэрэбит. Эпирге хастардан оһоннор көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин үтү хастарынан Сенатордар дьоруой ийэ аналааты сүгэр ийэлэргэ социальнай мэктиэни биэрэр саҥа сокуону бигэргэттилэр. Арассыыйа президенин дьаһалынан 2022 2 сыл атырдьаҕын 15 күнүттэн Дьоруой ийэ анал аат уонна 10 эбэтэр онтон элбэх оҕону төрөтөн ииппит ийэлэргэ ананар. Ийэ уонна кини оҕолоро булгуччу Арассыыйа гражданнара буолуохтаахтар, сенатор Сергей Горняков этэринэн, манна Дьоруой ийэ анал ааты Арассыыйа Дьоруойа, Арассыыйа Үлэ Дьоруойа ааттары сүгэр дьоҥҥо көрүллэр социальнай мэктиэлэргэ тэҥнээһин буолар. Сокуон күүһүгэр 2026 сыл тохсунньу маҥнай күнүгэр киириэ. Киин куоракка бастыҥнар бириэмэлэрэ бырайыак түмүктэрин таһаардылар. Бу күн республикаҕа ыччат бэлиитикэтин сайыннарыыга бастыҥ үлэлээх лидердары наҕараадалаатылар. Бу бириэмэ дойду ыччаттарын, оҕолор бырайыактарын бэлиэтиир наҕараада буолар. Билигин Саха сирин бастыҥнар хамсааһыннара түмсүүгэ түөртэн алта тыһыынчаттан тахса оҕо киирэр. Движениеҕа мин ахсыс класска киирбитим. Волонтерский отряд бар, биһиги оскуолабытыгар Клевер диэн ааттаах. Онно олонно кэпсээбиттэрэ. Движение первых диэн бар, ол наһаа үчүгэй, дьоллоох, үчүгэй баай диэн движение диэн кэпсээбиттэрэ. Ол иһин мин такуйдаабытым, чэ, үчүгэй курдук, дьиэххэ наада. Онно бу кэлэн баран төбөм бам буолбута. Ол иһин хаалабын да, үөрэбин да, үөрэнэбин онно. Бу детскай дирекцияҕа киирбитим по первой помощи. Бу күннэргэ биржэстээххэ Петр Денисович Вакумов аатынан кииҥҥэ Горнай чулуу булчуттара диэн кинигэ сүрэхтэннэ. Кинигэни Василий Николаев Саха Республикатын түүлээх учуутала, тыл маастара били хаһаайына эдэр булчуттарга сүбэлэрин тиэрдэн байытта. Василий Алексеев бултааһын сүүрбөйө чахчылар диэн кинигэҕэ киирбит чахчылары сырдатта. Анатолий Петров хахатовед бэйэтин сүүнэҕэ быһылаан Кротов сэһэннэрин туһунан кэпсээтэ. Бу кинигэҕэ онтон бу биһиги улууспут булт хаһаайыстыбалара ураты харыстанар сирдэринэн туһунан кинилэр сирдэригэр бу кыыл-сүөл үөскииригэр сөптөөх условия тэриллибитин туһунан барыта киирдэ. Уонна бу кэнники киирбит саҥа сүүрээн холобура бу кыылы-сүөлү аһатыыга биотехническэй мероприятиеларга биһиги булчуттарбыт кытталларын туһунан эмиэ үчүгэй баҕайытык суруллубут. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Саха сирин хоровой коллективтэрин салайааччыларыгар аналлаах семинар Саха сиригэр бастакы идэлээх хормейстер, дирижер, РСФСР түүлээх артыыската, Саха Республикатын народнай артыыската, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Дьабыыл нэһилиэгиттэн төрүттээх Феврония Баишева төрөөбүтэ 100 сылыгар аналлаах сылы түмүктүүр тэрээһин иитинэн ыытылынна. Семинар практикумҥа Илин-Эгэр улуустартан хор коллективтэрин салайар 60 киһи мустан опыт атастастылар, идэлэрин таһымын үрдэттилэр. Ото Саха сирин бастыҥ хордарын салайааччылара биллэр-көстөр уһуйааччылар семинар кыттааччыларыгар маастар-кылаастары көрдөрөн интэриэһинэй дьарыктары ыыттылар. Икки площадкадан арахсаммыт оҕо хордарын халайааччыларыгар диэн эмиэ туспа площадка бэлэмнээммит онно бу бүгүн кинилэри кытта эмиэ үлэлиэхтэрэ онтон бу иккис туох була улахан саалаҕа бу улахан хор халайааччылара вокальный коллективтэр халайааччыларыгар эмиэ мастер-класс ыытыллыахтара. Онтон бүгүҥҥү тэрээһиммит бу Феврония Алексеевна Баишева сүүс сааһыгар ананар. Бу сылы быһаттан бу кини үбүлүөйдээх сылыгар сүрдээх элбэх тэрээһиннэр былааннанан ыытылыннылар. ылыннылар. Онтон бу биһиги бу тэрээһиннэн бу сылы түмүктүүр тэрээһиммит диэн буолар диэн этиэххэ наада. Бу чааска тахсыахтаах хонуммут итинник аныгы сепиргэ көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук сахалыы сайаҕас тылынан тахсар сонуннары биһиги ханаалбытыгар биир бастакынан көрүҥ. Күндү көрөөччүлэр, бу күннэргэ Таатта улууһугар Иван Николаевич Гуляев аатынан Туора Күөл орто оскуолатыгар 19 төгүлүн улуустааҕы «На ступеньках роста» эдэр учууталлар профессиональнай күрэхтэһиилэрэ буолла. Оскуола иһинэн үлэлиир Түүйэмэ студия устубут материалын салгыы сэргиэххэ көрүөххэ. Таатта улууһугар сыллата ыытыллар үтүө үгэс буолбут 2008 сылтан Иван Николаевич Гуляев аатынан Туора Күөл орто оскуолатыгар «На ступеньках роста» диэн эдэр учууталлар профессиональнай куонкурустара ыытыллан эрэр. Быйыл биһиэхэ кыттааччы ахсаана аҕыс. Так, сыллата биһиги Туора Күөлбүт оскуолата бу авторскай бырайыага буолар. Манна эдэр учууталлар бэйэлэрин технологияларын, методикаларын тупсараллар уонна оттон бэйэлэрэ суол-иис булалларыгар төһүү күүс буолар куонкурус. Манна муҥутуур кыайыылаах биһиги Тааттабыт улууһун салгыы Илин Эҥэр эдэр учууталларын куонкурсугар баран бэйэтин улууһун көмүскүөхтээх. Уонна быйыл биһиги уратыбыт диэн Борис Федорович Мандар Уус 80 сыллаах үбүлүөйүгэр ытык киһибит аатын үйэтитэр сыаллаах-соруктаах кини үөрэҕин, философиятын эдэр учууталларбыт арыйан биэриэхтээхтэр. Маны таһынан «Созвездие талантов» диэн бу профессиональнай конкурстан таһынан Ассоциация молодых педагогов быйыл бастакытын конкурс талантов тэрийэр эмиэ эдэр учууталларга. Биһиги бу Туора Күөлгэ быйыл сыл аайы ыытыллар Эдэр педагогтар күрэхтэһиилэрин кэрэн дьүүллээтибит. Быйыл аҕыс эдэр учуутал кытынна. Бары хаамай элбээбитэ үс сыл стажтаах учууталлар быйыл. Бу конкурс таһыма сылтан сыл түспэт, улаатар да диэххэ сөп. Уонна бу маннык маннык түгэн эдэр учууталларга наһаа элбэҕи биэрэр диэн саныыбын. Холобура, кинилэргэ бу бастакы үктэл уонна саамай наадалаах опыт атастаһыыта, дьону-сэргэни көрүү, бэйэлэрин көрдөрүү, бэйэлэрин көрүүлэрин, санааларын тиэрдэр сир буолар диэн бэлиэтиибин уонна барыларыгар өссө даҕаны үрдүк дабайыылары баҕарабын. Үтүө кэннин бу буолбут тэрээһинтэн наһаа соһуйдум. Созвездие талантов быйыл улуустааҕы бастакытын ыытылынна. Уонна бу кыайаммын долгуйан уже хайдах буоларбын билбэххэ дылы Уонна инник диэн тураммын бу үчүгэй баай тэрээһин ааста. Дальше маннык же. оҥоро туралларыгар баҕарабын. Үтүө киэһэнэн мин Марков Николай Эдуардович Туора Күөл орто оскуолатын физикаҕа уонна математикаҕа учуутала буолабын. Мин на ступеньках роста диэн күрэххэ үһүс сылбын тохтоло суох кытынным. Бастаан 2023 сыллаахха кыттыбытым, үһүс миэстэ буолбутум. 2024 сыллаахха иккис миэстэ буолбутум уонна дьэ быйыл бу 2025 сыллаахха абсолютнай победитель буоламмын, туох барыта үһүстээх дииллэрэ дьэ кырдьык эбит. Бу конкурска бэлэмнэммитим олох ыраатта. Хас да омуннаан эттэххэ нэдиэлэни нэдиэлэнэн үчүгэйдик утуйбакка бэлэмнэнэммин бу чиэскэ тиксибиппиттэн олус үөрдүм уонна заслуженно дии саныыбын. Бары кыттыбыттарга барыларыгар улахан махтал буоллун уонна Тааттам улууһун республикаҕа, Заречьеҕа көмүскүүргэ бэлэммин. Баһыыбаларын. Аа, үчүгэй маннык Сахабыт сирин улуустарыгар көхтөөх дьону көрөр дии. Өрүү Уонна уоннаттан бу курдук эдэр учууталлар таһымнарын үрдэтэр ыытала сыаллаах күрэс ыытар сыаллаах оттон бу курдук профессиональнай күрэхтэр ыытыллаллара олус үчүгэй. Оннук. Бэрт сотору кэминэн биһиги устуудьуйабытыгар саха норуота бука бары ытыктыыр киһибит Аркадий Михайлович Алексеев кэлэн ыалдьыттыаҕа хайаан даҕаны истиҥ кэпсэтиини көрөөрүҥ диэн эһиэхэ ыҥырыыбытын тиэрдэбит. Буолаары турар кини бу Дайар сахалар устуудьуйатын кэнсиэрин туһунан биһиги бүгүн эһиэхэ сырдатыахпыт. Тылга сукуйук, ол кэннэ көрсүөхпүт. Ахсынньы 12 күнүгэр Саха циркатыгар киэһэ 7 чаастан Аркадий Алексеев төрөөбүт күнүгэр оҕолорунан дьоро киэһэҕэ Дайар сахалар көтөр кэм диэн улахан кэнсиэргэ ыҥыраллар. Концеры оркестр Күн Аркан театрын үҥкүүһүттэрэ киэргэтиэхтэрэ. Аскалон Семенов уонна Альберт Михайлов ыытыахтара. Дьэ бу курдук олус үрдүк таһымнаах кэнсиэр Саха цииркэтин уораҕайыгар ыытыллаары турар ахсынньы 12 күнүгэр. Онуоха дьэ бу күн биһиги ытыктыыр киһибит Саха Өрөспүүбүлүкэтин народнай артыыһа, Саха Өрөспүүбүлүкэтин бочуоттаах олохтооҕо Аркадий Михайлович Алексеев төрөөбүт күнэ буолар. Дьэ бу кэнсиэр тула уонна дайар сахалар тустарынан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтэбит. Биһиэхэ Аркадий Михайлович сарсыардааҥҥы биэриибит ыалдьыта буолар. Үтүө сарсыарданан. Так, үтүө сарсыарданан боллун сыктыллаах НВК саха үлэһиттэрэ эһэ махтанабын. Ырбакытыр уонна бу буоллаҕына бу 68 сааспын туолаары сылдьабын. Инньэ бу кэдэр уон иккитигэр аҕыс хонугунан концерт тэриллэр. Ол гынан баран көрөөччүлэр сыһай дээбит реклама баратар мин авторскай концерым буолбатах. Мин дайар сахалар диэн оҕолордоохпун бэйэм ааттаабытыр көтөр кэмнэрэ кэллэ диэммин көтөр кэм диэн улахан концерты тэрийэр өйдөбүт. Мин оҕолорум диэн оттон араастаан талабын, бэйэм эрэ көрүүдэрбинэн сүбэнэм аны истэбин буолан баран араас сирдэргэ сылдьаммын Дьөгүрэптэр, Раиса Захарова, Колон Павлов иһин курдук улахан ырыаһыттар, Александр Бурнашов Сахаайа тыгарта миниэрнээччилэрим. Онон буоллаҕа мин үөрэҕим диэн биэстии сыл буолар. Дьоо сылдьаммын буоллаҕына биэс сыл буолан сорохторун оттон тохтотобун сөп буолар. Бу барыта любителлэр. Бэйэм музыкальный үөрэх суох киһи буоллаҕым дии. Ол гынан баран дьэ хайда эрэ санаабар бэйэм кыраты ыллыыбын, ырыалардаахпын, ииннээхпин студия тэриммиккий диэн баҕа санаалаатым. Инньэ бу бастакынан Семен Протодьяконов диэн ВК Саха президенэ баарата. Ол улахан өкөйөөн турар. Онон 92 сыллаахтан 97 сыллаахха да профессиональный бөлөх НВК тэриллибит. НВК лэһэти буола сылдьыбытым. Дьэ ол онтон саҕалаан Раиса Захарова хуорга ыллыыр бу эн талааҥҥын олох индивидуальнай сольнай концерга хайаан даҕаны суолаҕа сылдьыаххын наада диэн ыҥыраммын киниттэн аҕалан 92 сылтан бастакы бөлөхпүн тэрийэбин. Дьэ онтон онтубуттан олох араанайдаах сокращение түһэн хааллыбыт хайаатыбыт улахан баай Галина Кривошапкада аатырбыт дирижер хуора. Манна студия баар этэ уонна түөрдэнтэн тахха хуордар бааллар, хуор артыыстар бааллар. Онно мин түбэһэн хаалан 5 сыл буолан уратыллан барамын бэйэм хайда эрэ хайда эрэ бу студияҥын тэриммиккэ диэн саҕаттан те онно хаалаабытым. Кэлин баллааны бу дайар сахаларбын буола мин туой хайаҕа Чоҕо Спартак Андреев диэн совхоз новый совхоз директора баар этэ. Онно туой хайа конкурсу алта төгүл ыҥырылламмын жюри председатель буолбутум. Орохторун онно көрөр этим. Уонна ыллаа эдэр саас диэн мэҥэлэрим 1980 сыллаахтан ылата конкурс тэрийбиттэрин 16-тык ыытан барыта хаччы көрүллүбэккэ тохтотон көрүспүппүт. Дьонно көрүтэлээмин бэйэм көрүүлэрбинэн таламмын оҕолору үөрэттим. Онтон бу концербар 16 чулууларын киллэрэбин. Бары эдэрдэр. Уонна буолла мин оҕолорум билигин бэйэм санаабар республикаттан инникке кэккэ дьаллар. Онон көтөр кэмнэрэ кэллэ диэн туор түмүктээх буола санааттан быйыл дьэ кинилэри кытта бэйэм онно кыттыһаммын ыллыам туойуом диэн көрөбүн. Кыттыһааччы буолабын. Уонна буоллаҕына ол күнү көҥүл программа тугу бэйэлэрэ сөбүлүүллэр ыллыахтаахтар. Уонна оттон икки чаастаах программаны көрдөрүөхпүт диэн Дьэ ол мин оркестрдаахпын, иэннээхпин, отут киилэ оркестр кэлиэ, ол тугу ыллыырбын пока эһиэхэ арый да арый кистэлэҥим буоллун. Кыттыһан дьэ государство циркэ күөнүгэр онно концербит сэттэ чааса саҕаланар. Ону такаллар буоллаҕына баҕалаһан Аллахта кэлэҥи көрүөххүтүн сөп. Билет онлайн араас кинотеатр Центральнайга уонна ол опера театрыр уонна Кулаковскайга дух аны цирка да атыыланаллар. Тибилин онлайн диэни олох билбэппин. Онон оннук атыылана коммерческай тэрийэллэр кинилэр биин баһылаан көһүлээн эн бу убайбыт онно киирэн ыллаар маннык туран диэн этээччилэр бааллар. Мин буоллаҕына атыным диэн билин барыта студияла төлөбүрдээх Мин хара маннагыттан киминтэн даҕаны үөрэтээччи оҕолорбуттан үөрэтэр оҕолорбут хаччылбатаҕым. Босхо үөрэтэр этим. Ол оннугар бэйэм массыынабына сылдьаммын Саха сирин бүтүн кэрийэн оҕо-оҕону таһааран дэти умсуралааҕым, дэгэнтэйдээҕим, Сиэйэ уола, Ника, Дайаана, Сарыада, Айса, Кирилл Матвеев курдук үчүгэй оҕолор тахыталааннар да ол бу киэбитин үрдэ үчүгэй концерт буолуо диэхэнибин. Ситирдик уонна оттон баҕа санаам диэн бу саҥа дьыл чугаһаата. Ону буоллаҕына бу сүбэһиттэр маһатта тоҕон сааскын кэтэһимэ, онно тиийиэххэ наада дииллэр, ону туох өйдөөх санаалаах тиийэрин биллибэт. Ол гынан баран биир киһи быһааран турар, 88 сааһы маннык иҥнэри турар истэххинэ, бесконечность диэн эбит. Өт диэ. Ону үрдээн сөбүлээбитим, инньэ гынан быйыл ол боруобалаан көрүөххэ диэн оттон кэтте сүөдү барыа. Наһаа үчүгэй Аркадий Михайлович. Эйигин көрөммүт наһаа үөрдүбүт бүгүн. Уонна саха дьоно даҕаны бу телевизор иннигэр олорон көрөннөр бу кэнсиэркэ сылдьыахтарын баҕарбыттара буолуо диэн эрэнэбит. Уонна өссө бу дайар сахалар тиэмэлэригэр төннүөххэйиҥ диэн этиилээхпин. Ити элбэхтэ гастролга сылдьар этибит диэн эттиҥ дии. Ону бу холобура үөрэнээччилэргин эн хайдах үөрэтэр этигиний? Бу гастролга сылдьыы тугу биэрэр этэй? Мин балата профессиональный буолбатахпын да буолан баран ыллырбын сөбүлүүр этилэр. Бу эстрадаттан манныгы тэтимнэри киллэрбикки буоллаҕым дии. Бэйэм Москва үөрэнэ сылдьаммын Сталин искусственный институту бүтэрбитим дипломунан мин чэпчэки атлетика тренерэ диэммин. Онон буолла онно да спорка даҕаны элбэх киһини таһаарбытым. Онтон буоллаҕына оҕо эрдэхпиттэн бастакы ырыабын Тойбохой да оскуолаҕа дьон онус бу кылааска Майаҕа суруйан турабын. Тоҕо суруйбуппун өйдөөбөппүн. Иван Алексеев эдэр коммунист диэн хаһыакка таһаарбытын. Онно көрөммүн киэҥ баай дойду олох көрбөтөх ирим. Онтон бу 76 ырыабын 76 сыллаахха Сунтаарга дьэ Тойбохой дьэ көрдөҕүм дии. Дьэ ол дьылҕам эбит, инньэ гынаммын хайдара спордунан улаханнык үлүйэр, билигин да рекордарым бааллар. Инньэ гынан буоллаҕына бу ырыаларбынан тэбилиин алтан тахарыылаахпын. Онуттан оҕолор бу концербитин бэйэлэрэ көрөн ыллыахтара мин кими да хаайбаппын. Онон көҥүл темаҕа диэн бу концерт буолар. Чэчирдик уонна буоллаҕына оттон баҕа санаам дьэ сахалар миигин сүрдээн өйөөтүлэр. Музыкальнай үөрээ да суох буолларбын Валерий Ноев курдук мииттэ кыһыл балыс киниттэ институкка барарбын майаны бүтэрэн бардам дии. Кини хаалбыта, онтон ити биир саама аатырбыт мелодистын Валерий Ноевтыын алтыспыт аҕай киһи табаарыһым доҕорум аҕай этэ. Оҕордук, дьэ уонна барыгытыгар бу саҥа дьылбыт чугаһаата. Сахалар кытаатыҥ, бары тэҥҥэ буолуоҕун, түмсүүлээх буолуоҕум, дьон сылга аартыга эһиэхэ арылла турдун диэн алгыс тылбын эһиэхэ тиэрдэбин. Махтал буолуохтун, Аркадий Михайлович. Кырдьык, бу эн эппит тылларыҥ биһиэхэ барыбытыгар даҕаны холобур буолаллар, эйигин көрөммүт бары үөрэнэбит, Уонна бу кырдьык эн үөрэнээччилэриҥ ол кэмтэн саҕалаан бу дайар сахалар элбэхтэ эн холобургунан эн ырыаларгын истэннэр, эн ырыаларгынан улаатаннар, эйигин көрөн үөрэнэннэр бу үрдүк сыанаҕа таҕыстахтара. Дьи холобура ити этэн ааспытын курдук улахан даҕаны ырыаһыттарбыт, ити Лэгэнтэйдээхтэн даҕаны ылан көрүөххэ, олох сири биири барытын кэрийээччигит бу саха сирин улуустарын барытын дьоҥҥо-сэргэҕэ үөрүүнү үксэтэргит уонна бу кэлэр көлүөнэлэрбит даҕаны холобура бу биһиги даҕаны наһаа үчүгэйдик эйигин кытта сылдьаммыт эппиккэ дылы элбэх уопуту ылыммыппыт диэн этэн тураммын эйиэхэ махтаныахпын баҕарабын ис сүрэхтэн. Аскалон эн оттон ыытааччым буолаан тэкытаат бэлэмнэнэр иниин диэн эрэнэбин оттон эн эмиэ үөрэх буоллаҕа дии ону ыытарыҥ диэн эмиэ үөрэх Онон буоллаҕына бу концерт ыытааччыта биирдэстэрин буолаан оттон мин оҕолорум диэн үчүгэй дьон буоллуннар диэн бар артыыстар буоллуннар диэн буолбатах. Интеллектуально үчүгэй сайдыылаах бу Кулаковскай эппитин курдук биһи оҕолорбут эдэр ыччаттарбыт өйдөөх санаалаах киэҥ билиилээх дириҥ эйгэлээх буолуохтарыгар саха дьоно баҕарабын. Саха дьоно курутун кыраһыбай буоларгытыгар мин баҕарыам этэ. Үчүгэйдик танна хаптан быһыахпытын да көрдөххө сахалар дьэ кытаатын, дьоллоохтук олоруоҕун диэн уонна мин эйиэхэ алгыс тылбын тиэрдэбин. Махтал. Махтал буолуохтун. Аркадий Михайлович бүгүн хастарда кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Ситиһиилээх күнү уонна буолаары турар кэнсиэрт олус үрдүк таһымҥа ааһарыгар баҕарабыт. Махтал буолуохтун. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит оттон бүгүн ахсынньы төрдүс күнүгэр Дед Моруоска суруйар күн буолар. Онно дьэ бүгүн күндү төрөппүттэр оҕолоргутун бука барыларын киэһэ уһуйаан оскуола кэнниттэн түмэ тардаҥҥыт наһаа үчүгэйдик бары бииргэ дьиэ кэргэнинэн олороҥҥут сурукта суруйаарын уонна бараҥҥыт оҕолоргутун кытта тэҥҥэ төн почтаҕа угаарын диэммит этэбит ыҥырабыт уонна билигин биһиги кылгас сюжет көрүөххэ. Бу күн ахсынньы түөрт күнэ аан дойду үрдүнэн бэрт кэрэхсэбиллээх уонна аптаах-алыптаах бырааһынньык бэлиэтэнэр. Тымныы оҕонньорго сурук суруйар күн. Үгүс дойдуга почта үлэһиттэрэ тымныы оҕонньорго сурук ыытар өҥөнү оҥороллор. Хас биирдии кэрэҕэ алыпка итэҕэйэр киһи кэтэһиилээх бэлэхтэрин туһунан суруйан ыытыан сөп. Хас сыл аайы статистика көрдөрөрүнэн бу күнтэн саҕалаан Улуу Устюг куоратыгар тымныы оҕонньорго тыһыынчанан сурук кэлэр эбит. Бэл диэтэр суруктарга аналлаах дьиэ тутуллубут. Ол аата эрэл, сырдык ыра хаһан да сүппэт аналлааҕын туоһулуур. Тымныы оҕонньорго оҕолор эрэ буолбакка, улахан дьон эмиэ ыра санаатын суруйан ыытар. Бу күн хас биирдиибит оҕо саас умнуллубат түгэннэригэр төннөн, испитигэр иҥэн сытар сырдык санааны уһугуннарыахпыт. Хаар кыырпаҕын курдук баҕа санаабыт ыраас, сырдык буоллун. Бу күн барыбытыгар алыбы, эрэли, дьолу, үөрүүнү эрэ түстээтин. Онон хайаан да улаханныын, кыралыын туох баар ыра санааларбытын үрүҥ лиискэ тиһэн, тымныы оҕонньорго сурукта суруйуоҕуҥ. Аптаах, алыптаах түгэҥҥэ итэҕэйэр хаһан да хойут буолбатах. Оннук хаһан даҕаны хойут буолбатах киһи улаатан да баран ис сүрэҕиттэн бу аптаах эйгэҕэ итэҕэйэрэ ол уона буолбатах төттөрүтүн наһаа үчүгэй киһи эрэллээх итэҕэллээх эрэ буоллаҕына олоххо сырдык кэрэ түгэннэр элбэхтэ кэлэллэр. Уонна оттон бу курдук биһиги саҥа дьылбыт аптаах-алыптаах түгэннэрэ элбэх дьиктилээх, онон оҕолоргутугар үгүс дьиктини бэлэхтиир туһуттан бүгүн бары сурук суруйаарын билигин кылгас тохтобулга бардыбыт. Үтүө ассарданан ассардаҥ оһуннары салгыыбын. Уон иһигэр дойдуга туристар кэлиилэрэ 76 миллионтан тахса айаҥҥа тиийбит. Бу көрдөрүү 4 сыла аҕыс дэһэти бырыһынан ааспыт сыл көрдөрүүтүн куоһарда. Дьон үгүс кэлиитэ барыыта сезон ыккардыгар бэлиэтэммит. Туристар ордук дойду Сибиир, Соҕуруу уонна Хотугулуу арҕаа хайысхаларынан сылдьыбыттар. Билигин 1030 сылга диэри туристическай айаннары сылга 104 миллиоҥҥа диэри улаатыннарар сорук туруордулар. Республикаҕа норуоттар омук култууратын күнүгэр анаммыт пресс-конференция буолла. Норуоттар доҕордоһууларын дьиэтин представителлэрэ ахсынньы 5-7 күнүгэр ыытыллыахтаах «Гармония языков и величие традиций» диэн үс күннээх бырайыак программатын кэпсээтилэр. Көрсүһүү кэмигэр төрөөбүт тылларга омук оонньууларыгар уонна омук култуурунай холбоһуктар үлэлэригэр анаммыт тиэмэлээх күннэр сиһилии кэпсэннилэр. Ону таһынан кыттааччыларга программаны түмүктүүр бырааһынньыктааҕы кэнсиэр уонна этно-музыканан үҥкүү былаһааккатын этно-движ туһунан иһитиннэрдилэр. Тэрээһин тылы этнокультурнай араас буолууну харыстааһыҥҥа уонна норуоттар икки ардыларынааҕы сомоҕолоһууну бөҕөргөтүүгэ туһаайыллар. Бу сүрбэ биир сүүйэҕэ биһиги бу илдьэ кэлбит культурабытын, сыаннаспытын хайдах харыстыыбытый диэн. Бу сүрдээх актуальнай тема. Культура тылтан саҕаланар. Инньэ гынан биһиги бу норуоттар культураларын республикатааҕы күнүн тылтан саҕалыыбыт. Биһиги бу биһи республикатыгар 135 араас норуот олорор. Кинилэр культураларын, таҥастарын, кухнятын кытта билсиһии буолуоҕа. Тас сирдэртэн кэлбит устудьуоннарбыт биһиэхэ кэлэллэрин, кытталларын олус сөбүлүүллэр. Инньэ гынан бу күн эмиэ кинилэр биһиэхэ кыттыналыахтара. Олоҥхо декадатын иитинэн республика үрдүнэн олоҥхо киэһэлэрэ салҕаналлар. Платон Ойуунскай аатынан Саха академическай тыйаатырыгар Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхону истии киэһэтэ буолан ааста. Манна Саха сирин ааттаах-суоллаах олоҥхоһуттара айымньы тоҕус ырыатын барытын тоҕус буоланнар толордулар. Кэлбит ыалдьыттар түөрт чаас устата хомуур олоҥхону сахалыы сиэринэн оллоонноон олорон иһиттилэр. Олоҥхо диэн миэхэ айылҕаттан ананан кэлбит идэм буолар. Биһиги сахабыт тылын саамай сүөгэйэ сүмэтэ олоҥхоҕо сытар. Онон олоҥхолуур киһи этинэн-хаанынан барытын билэр буолар буолар. Ону өйдөөбөт тылларгын, холобура, словарга көрөҥҥүн бу тыл суолтатын өйдөөтөххүнэ эрэ олоҥхолуур буолаан. Хайаан словары туһаныахха наада диэн сөбүлүүбүн. Онон бу оннук барытын өйдөөн, билэн олоҥхолоотоххуна эрэ киһи этигэр-иинигэр иҥэр диэххэ наада. Москубаҕа Арассыыйа национальнай киинигэр Тымныы оҕонньор бэстибээлэ ыытыллар. Манна дойду эрэгийиэнэ барыта кыттар. Саха Өрөспүүбүлүкэтин Чысхаан уонна Эһээ Дьыл билиһиннэрэр. Туруоруу театрализованнай көрдөрүү быһыытынан буолла. Манна дьоруойдар Саҥа дьылы көрсүү үгэстэрин, кыһыҥҥы кэмҥэ саха дьонун итэҕэлин, сиэрин-туомун билиһиннэрдилэр. Бэстибээл сүрүн соруга үүнэн эрэр көлүөнэҕэ Арассыыйа норуоттарын култуурунай нэһилиэстибэтин сырдатыы. Тэрээһин ахсынньы 28 күнүгэр диэри ыытыллар. Онон хас субуота уонна өрөбүл ахсын Арассыыйа киин былаһааккатыгар дойду араас эрэгийиэниттэн 19 тымныы оҕонньор түмсэр. Действительно, сегодня какой-то удивительный день. Два зимних якутских волшебника у меня дома. Если бы не Тига-баба, так бы и пропали мы, так бы и остались в этой осени. Хасырдан оһонуммут итинник саҥа үүммүккүн сиһилээх буолуна этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит бу күннэргэ Москва куоратыгар саха идэтийбит музыкатыгар үгүс үтүөлээх композитор Грант Абрамович Григорян илиинэн суруйбут суруктарын хомуурунньугун атын тылынан эттэххэ күннүгүн буллулар. Дьэ бу историяҕа улахан эмиэ биир кэрчик буолар. Бу сарсыарда ол тула кэпсэтиэхпит, биһиэхэ ыалдьыттыыллар композитор, Арассыыйа култууратын үтүөлээх үлэһитэ Владимир Ксенофонтов, итиэннэ композитор, Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ Кирилл Герасимов. Үтүө сарсыарданан күндү ыалдьыттарбыт. Үтүө сарсыарданан күндү ыалдьыттар. Дьэ кырдьык бу Грант Арамович Григорян саха норуотугар элбэх сүдү айымньылары хаалларбыт уонна бу музыкальнай эйгэҕэ төһүү күүс буолбут биир бастыҥ чулуу киһибитинэн ааҕыллар. Уонуттан бу Владимир Васильевич эн 14 саастаах сылдьаҥҥын кинини тыыннаахтыы уун-утары көрбүт эбиккин диye. Дьэ ол түгэни хайдах ахтыаҥ этэй? Ити 1965 сыллаахха Үөһээ Бүлүү музыкальнай оскуолатыгар оһох таһыгар дьарыктана олордохпуна эмискэ биир улахан баа киһи төҥкөйөн киирдэ аанынан. Ара көрбүтүм куттанамын ойон турбутум онтон ааспыта хоско киирэн директорбит оҕолору барытын мунньан фортепиано таһыгар элбэх баа буоламмыт кино оонньуурун истибиппит. Онно биир-икки диэн пионерскай ырыаны онно оонньоон биэрбитэ. Онтон киэһэтигэр биһиги бары мустаммыт кини көрбүтүнэн сибээстээн Үөһээ Бүлүү культуратын дьиэтигэр онно концерт туруорбуппут. Ол концерга мин Артур Васильевич Васильевка баяҥҥа үөрэнэ дьарытым манна обработкаламын оонньообутум. Ким Христофор Максимов Ботуобуйатын уонна биир саха мелодиятын оонньоон биэрбиппэр истэн баран миигин ыҥырбыта. Бэйэтигэр уонна сахалыы миигин кытта кэпсэппитэ. Ол интэриэһинэй. Уонна ыҥырбыта үөһэ Дьокуускайга миэхэ кэлэн үөрэн диэбит. Мин кылааспар диэбит. Онон мин үрдээн ылыммытым, баһыыбалаабытым уонна онон онтон былаана 61 былаан, 62 сыл Лаака буоллаҕына мин 15-тээх буоллаҕына. 62 сыллаахха сэттэ кылаастаах оскуоланы бары түмүктээбиттэрэ. Оттон 63 сыл сылыгар аны туран аҕыс кылаас буолан хаалла. Мин холобур 62 сыллаахха иһим биир сэттэ кылааһы бүтэрэн баран киирбитим туолла кинини кыайан туохтаабап кыайан көрсөр кыаҕым суох. Ол бириэмэ 62 сыллаахха тохсунньу бэйэтис күнү өлөн хаалбыт. Аны эбээстэ мин 62 сыллаахха буолбакка 63 сыллаахха музыкальнай оскуола училищеҕа киирбитим. Онон кинини онно хуох буоллаа дии. Ол иһин миигин туохха туохпа бары отделение батыа турса сатаабытым кыайан киирбэтэҕим. Куолаһым суох буолан миигин Герман Николаевич Комараков ылбатаҕа ханна даҕаны. Онтон биир үөрэхтээх буоламмын Николай Алексеевич Тоҥумов диэн учуутал Миигин байааҥҥа ылбыта, онтон үөрэхпин дьаһаалаатаҕым ол дии. Барыта миигин оннук туохха барытыгар бастаан утаа киирбэппин. Новосибирскай консерватория икки тула киирэ сатаатым байааҥҥа уонна композицияҕа ити онно эмиэ ылбатахтара. Ол иһин Уфаҕа бараммын онно киирэммин бүтэрэммин бу компьютер буолар Билигин саха дьонун тапталын ылар улахан композиторбыт буолаҕын. Да, буолан сөп буолан баран дьэ аҕыс операны суруйдум. Бүтэһик операм ити Ойуун түүлэ диэн Кулаковскайга суруйдум. Либреттотын Сергей Прокофьевич Аммосов диэн бастаан суруйбута уонна мин ити бэйэм коллекциялааммын барытын бэйэм суруйдум. Тылбааһын эмиэ бэйэм суруйан либреттотын барытын оҥорон биэрдим. Онон миэхэ тас өттүттэн ити суруйааччылар даҕаны уонна улахан филологтар даҕаны улаханнык көмөлөспөтүлэр. Онон барытын бэйэм өттүбүнэн бэйэм кыахпынан барытын үчүгэйэм суруйдум. Клавирын уонна партитурата буоллаҕына 567 страница партитураны суруйан бүтэрдим. Тобун буоллаҕына худсовет театрга туттаран туттарыахтаахпын уонна кинилэр көрүөхтээх. Онтон дьэ бу Грант Григорьян уопсайынан саха норуотугар олус улахан өҥөлөөх кини аата көмүс букубанан суруллубута дии. Дьэ бу булуллубут күннүк туһунан информацияны истиэхпитин баҕарабыт. Хайдах буллуларый уопсайынан бу туһунан эмиэ көрөөччүлэргэ баһаста. Кирилл Афанасьевич. Отой темитин бастакынан Грант Романович Григорян Жирков кэнниттэн бу иккис улахан сүдү композитор буолар. Вот. Ону кини айымньыта тоҕус сыл манна олорбут эрээри элбэх айымньыны хаалларбыта. Онтон олоҕор сырдатыыга били манна хайдах сылдьыбытын, били ол хааны сырдатар дьоннор просто фактологически эрэ суруйдахтара дии. Ол иһин биһиги оннук билэр этибит кини биографиятын. Оттон бу көстүбүт күннүк күннүк буоллаҕына конечно кини олоҕун улаханнык сырдатыахтаах ото кини бу күннүк тука көһүннэ итини буоллаҕына ити биһиги музыкальный колледжка үлэлиир завуч уонна музыковед Москва сылдьан ити Грант Романович сиэнин Иван Иванович Степаньян диэни көрсүбүт. Кини буоллаана Грант Романович эдьиийэ Седа Рамовна диэн эдьиийин уола. Онно ол били ити күннүгүн кини тута сылдьыбыт. Уонна билигин ол Давлетова ол Розалия Рашитовна Москваҕа сылдьан кинини көссүбүтүгэр кини киниэхэ биэрбит. Оччоҕуна дьиэ кэргэннэригэр маннык харыстыы уураһар сылдьыбыттар. Оттон ити көстүү улахан туох буолар? Суолталаах событие буолар. Онно, конечно, бу кини аймыыларын үөрэтэр, кини олоҕун үөрэтэр дьоҥҥо, музыканттарга, музыканнарга даҕаны үөрэнэр, студеннарга даҕаны ити улахан тирэх буолуо. Уонна улахан кини үлэтин туһунан улахан сырдатыы биэриэ дии саныыбын. Мин маннык көрөн аһарбытым. Маннык нууччалыы эттэххэ пролистал. Хайдах эбитий? Ону аһара подробнайдык суруйар эбит. Онно ис туох баар ис санаатын барытын кистээбэккэ хайдах баарынан. Астык. Аха. Ол иһин буоллааны биһиги мин холобур аһара ааҕыахпын баҕарабын. Вот онно онно дьэ кини олоҕо Кини били туохтан хаалаабыт быһыылаах еще ити армия кини ити дальневосточный округка улаҕана ансамбль песни пляски арыйбыт эти Ворошилов бирикээһинэн тахсыбыт ансамбль. Онно кинини буоллаана композитор диэннэр туох биэрбиттэр онно хорудах ол ити ансамблы тэрийэн Онно кини халайарыгар. Онно диэн кини өссө ырыалары суруйар. Даже ити Александр Александров диэн ити песни пляски улаханнык биллэр. Алайааччыта композиторы кытта эмиэ алтыһар эбит. Вот. Онтон аалаан буолуо дии саныыбын. Уруйбут уонна үөрэх үөрэх үөрэнэ сылдьар ылын, ону үлэлээбит ылын аһара интэриэһинэй. Уопсайынан бу курдук улуу дьоммут күннүктэрин булар, кинилэр хайдах олорбуттарын, үлэлэрин, хамнастарын ааҕар олус диэн интэриэһинэй. Ху маннык бэчээккэ барара көҥүл дуу эбэтэр уопсайынан бу күннүккэ анаан үлэ инникитин хайдах барыаҕай? Хайдах кэскиллээҕий? Итиннэ музыковедтар үлэлиэхтэрин наада. Биһи музыковедтарбыт. Оттон Дина таарга эмиэ Улахан Иван Иванович Степанянтан эмиэ көҥүл ылыахха наада. Оннук дьиэ кэргэниттэн. Дьон дьиэ кэргэниттэн уонна ити оҥоһуллубутун да кэнниттэн уостугунан ханнык эрэ архивка киириэхтээх. Киһиэхэ чааһына киһи киирэн уохтаах. Уоссай биһи достояние буолар. Эрин народун киһи. Онон ити кини күннүгэ биһиэхэ улахан суолталаах. Уонна итиннэ кини хайдах мелодияны суруйбутун уонна нотанан эмиэ суруйбут эмиэ баар. Көрбүтүм онно ханнык матыыбынан хайдах уонна суруйуохха сөбүй диэн үрдээх интэриэһин уонна тугунан хара чернилэн суруйбут эбит. Ну, эбэтэр сиидэ. То мин партизатын хаста да көрбүтүм. Оператын Сулаакутун Ньургуһун диэн оператын көрөр барыта күөх чернилэнэн онно суруйбут наһаа интэриэһинэй этэ. Сөп. Күндү ыалдьыттар Владимир Васильевич, Кирилл Афанасьевич бүгүн сарсыарда бириэмэ булаҥҥыт биһиэхэ күндү ыалдьыт буолбуккутугар улахан махтал буолуохтун уонна маннык курдук сүдү дьоммут ааттарын мэлдьи саныаххайыҥ бу булумньу кырдьык барыбытыгар даҕаны үчүгэй сонун уонна инники кэскилэ арылхай буолуо биһиги норуоппутугар туһана аҕалыа диэн эрэнэбит. Махтал. Махтал. Саҥа күн, саҥа саҕахтар, саҥа былааннар, бука барыгытыгар ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Дьэ уонна биһиги Сахабыт сирин ыччата Араас сирдэргэ тиийэннэр үтүмэн элбэх ситиһиилэнэллэрэ барыбытын даҕаны үөрдэр буолуохтаах. Холобур курдук ылыахха, бэрт соторутааҕыта Казань куоракка Арассыыйатааҕы студенческай саас, нууччалыы эттэххэ студ весна ыытылынна уонна бу манна аҕыс тахса эрэгийиэнтэн биһиги Сахабыт сирин оҕолоро тиийэннэр араас номинацияларга маҥнайгы миэстэлэри ыллылар. Гран-при буоллулар өссө. Уонна уопсай ахсаан түмүгүнэн бука бары хамаандалартан үһүс миэстэ. Хаһан да буолбатах түгэн дии. Историяҕа эмиэ биир чаҕылхай түгэн. Ол туһунан биһиги кэлэр материалга көрүөхпүт Нюргена Егорова сюжетыгар. Бүтүн Арассыыйатааҕы Студ весна бэстибээлгэ Саха сирин устудьуоннара өрүү да илии тутуурдаах өттүк харалаах төннөллөр. Бу да сырыыга алта араас хайысхаҕа ылбаҕай ырыаларынан, оһуор дьарҕаан күүлэринэн, кэпсиир, артыыстыыр, инструменнарга оонньуур талба талааннарынан дьүүллүүр сүбэни сөхтөрөн, үрдүк сыанабылы ылан кэллилэр. Мин саха үҥкүүлэргэ наар Мэникпаа үҥкүүлэрин үҥкүүлээччим бэһиэлэй. Атын ити чубукубут иһин более ужатым бу. Күүстээх үҥкүү. Уонна бастакы место ылбыппытыгар баш жестко өһөхпүтүм диэххэ сөп. Отон долгуйдаам бу, хайаатаам бу, өрдөөн бу ону дии санаабыттан. Тоҕо диэтэххэ, улахан мероприятие профильное направление үҥкүүннэн бастакы место буолар диэн дьэ дууга эбит. Атын баа чувствует. Тылына хадан передайдаах хадан. Москваттан ыҥырыллыбыт режиссер Евгения Тикиджи Хамбурьян туруоруутугар «Что-то, что всегда с тобой» театральнай дьүһүйүүгэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет уонна Агротехнологическай университет устудьуоннара кытыннылар. Саха норуотун кимтэн кииннээх, хантан хааннаах төрүтүн көрдөрөр ураты көстүүтэ бастакы лигаҕа көмүс мэтээлинэн наҕараадаланна. Первопередок именно Эллэйи кытары маннык туохтар бараллар этэ, параллель диэбит курдук. Онно хөптүбэһин, ат онно хөптүбэһиннэрин диэн буотах, онно маарынныыр диэн этэ. Ол иһин главный герой аатын аата Эллэй диэн буолбута. Эн аҥардас ол кэпсээһин көрдөрөөһүнү буолбакка, ол олоруохтааххын ол кэмҥэ. Кылгас бириэмэҕэ атын киһи олоҕун олоруоххун наада. В эту минуту раздался рядом крик «Мама! Алиман!» Чингиз Айтматов Материнское поле сэһэниттэн быһа тардыыны медицина университетын иккис кууруһун устудьуона Виктория Кожурова ааҕар. Сардаана Федорова салайыытынан диктор маастарыстыбатыгар уһуйуллубута төрдүс сыла. Бэстибээлгэ иккис степеннээх лауреат аатын сүктэ. Она и сейчас висит на стене. Обыкновенная серая солдатская ушанка со звездочкой на лбу. Было очень сложно вжиться именно в роль матери, которая осознает, что вот последний раз видит своего сына и даже не успевает с ним попрощаться. Все ожидания были достигнуты, получается, что такое масштабное мероприятие, такой большой конкурс. Это была большая честь для меня представлять нашу родину, быть в составе делегации нашей республики. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннарын тыйаатыра Гран-при үрдүк аакка тигистэ уонна бу иннинэ өссө ситиһиллэ илик көрдөрүүлэринэн 2000 устудьуон тоҕуоруһа мустубут бэстибээлигэр 83 эрэгийиэнтэн Саха сирин хамаандата үһүс бириистээх миэстэҕэ тигистэ. Ситиһии сиэтиилээх кыайыы көтөллөөх ыччаты университет ректора Анатолий Николаев эҕэрдэлээтэ. Оҕолор бу тэрээһинтэн астынан, уопутуран, сирэйдиин сырдаан, билиилэрин-көрүүлэрин хаҥатан кэллилэр. Нюргана Егорова, Иван Сорокоумов, Саҥа күн. Кытын үөрэ боҕуруоскай оттор өбүгэ саҕаттан киһи кутун-сүрүн туругун уонна эйгэтин ыраастыыр отторунан биллэллэр. Кытыан бөлкөйө микроэлеменинэн үрдээх баай. Үөрэ ото уонна кыа диэн. Өбүгэни кытта ситимниир от диэн. Эриэн, эриэн баран арыыга умньахха хөп, буруота буоллаҕына оттон ыраастаммыт була уһаты буола. Хобо чуорааммыт илдьэ сылдьабын. Суора от, турантай от, куохалас, харысхал оттор диэн. Айыы ото диэн үчүгэй баай ааттаммыта. Тыргыл олох сыттаах, сир сыта диэн эмиэ ааттыыллар. Сайыны санатар бу. Киһи ини көрөн үөрүөн-көтүөн эрэ баҕарар диэбит курдук. Харыстабыллаах сыһыннаах буолуохпутун наада, тапталынан сылдьыахха наада. Күн дэлэйэ биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Быйыл Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ, РСФСР үөрэҕириитин туйгуна, педагогика билимин хандьыдаата, учууталлар учууталлара Ульяна Федоровна Кондакова сырдык аатын кини төрүттээбит Айылгы норуодунай ансамблыгар иҥэрдилэр. Кини сырдык аатын биһиги бу сарсыарда ахтан-санаан ылыахпыт уонна бу сонун тула кэпсэтиини төрүттүөхпүт. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыллар Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет Российскай Федерация Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттарын тылларын уонна култууратын институтун дириэктэрэ, Бүлүү педколледжын выпускнига Гаврил Григорьевич Таратоев уонна Дьокуускайдааҕы адаптивнай үөрэхтээһин тиһигин учуутала, Бүлүү педколледжын выпускнига уонна өр сыл бу колледжка уһуйааччынан үлэлээбит Мария Андреевна Софронеева. Үтүө хасыр. Үтүө хасырдан күндү ыалдьыттарбыт. Онтон дьэ Гаврил Григорьевич, эн бу айылгы үҥкүү ансаамбылын үҥкүүһүтэ, итиэннэ ансаамбыл бастакы хараҥаччыта эбиккин дии. Дьэ, учууталын туһунан уонна уопсайынан бу айылгы үҥкүү ансаамбылын туһунан тугу этиэҥ этэй? Яна Федоровна Кондакова 1992 сыллаахха туруорсан, сүүрэн-көтөн бу саха халаатын арыйтарбыта. Бүлүүтээҕи учуутал кыһатын иһинэн. Инньэ гынан онно үөрэнэр биһиги дьолломмуппут. Мин 1993 сыллаахха киирбитим. Ол киирбиппэр бу айылгы ансаамбыл үлэлии-хамсыы сылдьар этэ. Ол аата тэриллибитэ биир сыл буолбут этэ. Ону ити Ульяна Федоровна туох диэн көрүүлээх этэ. Бу учуутал буолар киһи бары өттүнэн дэгиттэр буолуохтаах диэн. Ылдыахтаах, туойуохтаах, үҥкүүлүөхтээх, артыыс буолуохтаах диэн. Ол иһин ити элбэх баҕа эбии дьарык баар этэ. Холобура, онно тиийэн үҥкүүлээбэтэх киһи үҥкүүһүт буолан хаалбытым. Улаханнык ыллаабакка сылдьыбыт киһи ырыаһыт буолан хаалбытым, хоһоон суруйар буолан хаалбытым. Онон ити олус улахан үлэни ыыппыта диэн этэбит. Инньэ гынан ити саха халаата элбэх баҕайы оҕону иитэн-үөрэтэн таһаарбыта. Олор дьэ билигин ити саха тылын, култууратын өрө көтөҕө сылдьаллар диэн көрөбүт. Дьэ кырдьык элбэх учуутал үүнэн сайдан таҕыстаҕа дии бу Бүлүүтээҕи учуутал кыһатыттан. Онтон бу кыһаҕа Мария Андреевна эн бу Ульяна Федоровна Кондакованы кытта бииргэ үлэлээн ааспыккыт дии. Дьэ ол кэмнэри хайдах саныаҥ этэй? Оттон мин кырдьык бу Ульяна Федоровна кытта бииргэ үлэлээбит, алтыспыт буолан дьоллоохпун диэн ааҕынабын. Бу маннык сүдү баай дууһалаах уонна сатабыллаах салайааччы этэ. Ону таһынан кини бу Саха Республикатыгар методист-новатор учуутал этэ. Онон бу мин 1997 сыллаахха бу үөрэммит кыһабар үлэлии кэлэммин бу саха салаата кырдьык ити эппиппит курдук ньиргиччи үлэлии олорор этэ. Манна бааллара эмиэ кини курдук учуонайдар, ол курдук Марина Трофимовна Гоголева, Дарья Ивановна Чиркоева, оннуттан бу Розалия Степановна эмиэ бу Ульяна Федоровна биир баар-суох үөрэнээччитэ, кини эмиэ бииргэ алтыһан үлэлээтэхпит бэртэн тахса сыл. Дьэ бу салаа сүрдээҕин миигин сөхтөрбүтэ. То диэтэххэ сүрдээх күн аайы күн аайы араас тэрээһиннэр баа буолаллар этэ. Оҕолор олох бырааһынньыкка кэлэр курдук этилэр. Сөп. То диэтэххэ дьэ саха бастыҥ устудьуона да литературнай киэһэлэр, ааҕыылар, салама ыйааһына уонна да атын үрдээх интэриэһинэй бу оҕону сайыннарар тэрээһиннэр күннэтэ буолаллара. Уонна оттон ити этиллибитин курдук 1992 сыллаахха Айылгы ансаамбылы кини тэрийдэҕэ дии. Дьэ бу ансаамбыл коллеһы, училищены өрө көтөхпүтэ. Оҕо бөҕө киирэн, билигин да бу аан дойдуга биллиннэ дии. Уоннаттан бу наһаа үөрдүм, бу Ульяна Федоровна аата иҥэриллибитэ. Кырдьык дьиҥнээхтик бу кини бэйэтин туох баар сыратын, сылбатын ууран туран арыйбыт ансаамбыла дии. Онон оттон кини миэхэ сүрдээх наставник, үчүгэй наставник этэ. Ол курдук Владивостан кэлэн үлэлиирбэр бэйэтин кытта батыһыннара сылдьан да уруктарыгар сытыннарар этэ. Уонна наар кини оҕолору били экзамен тутарыгар аттыгар наар сылдьа олорооччубун. Онно кини хайдах арахханнык ньыманнан оҕолору оҕолор билиилэрин билбит кэлгиир эбитий диэн. Ону дьэ наһаа интэриэһиргиир этим. Тугу кини уопутун мин элбэхтик ылыммытым. Оннуттан кини наһаа суруксут этэ. Ол курдук хас даҕаны 55 кинигэлээх, сүүстэн тахса ыстатыйалаах. Оннуттан бу училище колледж сүүс сааһын туолуутугар икки улахан томнаах кинигэ тахсыбыта. Ол кинигэҕэ кини бэйэтэ били бииргэ үлэлиир дьоннорун түмэн да хамыыһыйа тэрийэн онно хас да маннык бөлөхтөргө арахсан да бары бииргэ улахан айымньылаахтык үлэлээппит. Мин 10 сыллардааҕы кэми сырдаппытым ол кинигэҕэ. Онтон ону таһынан онтон ити айбыт салаатын туһунан эмиэ кинигэ тахсыбыта. Николай Петрович Куличкин туһунан дириэктэрбит туһунан эмиэ кинигэлэр. Уонна бу бииргэ алтыһан үлээбит, уонна үлэлии да сылдьар учууталлар тустарынан хас да сириилээх кинигэлэрин таһаартаабыта. Наһаа үлэһит, дьулуурдаах, сатабыллаах учуутал этэ диэн санаабытым. Мария Андреевна, ти этэн аһардын дии, кини үөрэтэр ньыматын, опытын олус интэриэһиргиир уонна сэҥээрэр этим диэтин дии. Дьэ, Ульяна Кондакова кини бу оҕолору оскуола эрдэхтэн Хаҥа бу борбуйдарын көтөҕө сатыы сылдьар оҕолору араас хайысхаҕа үөрэх эрэ буолбакка те култуура, искусство хайысхатыгар иитэрэ, үөрэтэрэ уонна оттон бу кинилэр улахан дьон буолан таҕыстылар. Билигин республикабыт араас хайысхатыгар, эйгэтигэр үлэлии-хамсыы сылдьаллар дии. Кинилэр аттарын биһи убаастыы ааттыыбыт, кини үөрэнээччилэрин. Дьэ, кини кистэлэҥэ, үөрэҕин кистэлэҥэ эһиги санааҕытыгар туохха атарай, Гаврил Григорьевич? Мин санаабар кини олох сэмэй, сырдык, аһаҕас баай киһи этэ. Оҕону кытта оҕо буолар, аһаастаах киһини кытта аһаастаах буолар. Итиэннэ наар бэйэтэ методист буоллаа дии. Хайдах гынан оҕоҕо бу саха тылын түргэнник тиэрдибит киһи диэн, кэбэҕэстик тиэрдибит киһи диэн наар толкуйдуур этэ. Инньэ гынан сүрүн ньымата киниэнэ туох диэн, бу саха тылын оонньуу ньыматын нөҥүө тиэрдиэххэ диэн. Тыл оонньуута диэн ити киниэнэ. Элбэх баҕа кинигэлэрдээх тыл оонньуута диэн. Уонна ити тугунан тиэмэтинэн хандьыдаат буолбута, учуонай степенин көмүскээбитэ. Уонна буоллаҕына хайыыр эбит. Ити айылгыны тэрийэн баран оҕолор бэйэлэрин үлэлэтэр этэ. Холобура, хайын аайы биһи быраактыкаҕа барабыт, ханнык эрэ түөлбэҕэ ыытар, кимнээх эрэ Чөккөҥҥө бараллар, кимнээх эрэ Тоҕуска бараллар, кимнээх эрэ Кыргыдайга бараллар. Уонна дьэ бу онно тиийэн олохтоох дьонтон били материал хомуйаллар. Төрүт айымньы материалын хомуйан кэлэллэр. Онон туларын тута туохха киллэрэн киирэн бараллар. Айылгы бу ис хоһоонугар диэххэ дуу, холобура булбут тойуктарын туойан киирэн бараллар. Биитэр буоллаҕына ханнык эрэ кэрчиктэри били үһүйээннэри истибиттэрин сыанаҕа таһаараннар көрдөрөн киирэн бараллар. Үҥкүү үҥүн бөҕөтүн ити толкуйдаан таһаарбыттара. Онон ити оҕолор эмиэ кыттыгастаахтар үтүлэҕэ. Ол аата кини туохтыыр эбит. Бу учуутал уонна үөрэнээччи тэҥҥэ айан таһааралларын ситиһэр эбиттэн билигин көрөбүн. Ити наһаа хомоҕой ньыма дии саныыбын. Оннук ээ. Оҕо арылларыгар уонна бу инникитин личность буолан бэйэтэ дьалхайдык сайдарыгар үчүгэй баҕайы ньымалаах, үөрүйэхтээх кыах оҕоҕо кыах биэрэр туохтаах эбит дии. Уонна кини наар этэр этэ, били киһи киһиэхэ махталлаах буолуохтаах диэн. Киһи аатын киһи үрдэтэр диэн. Ол иһин ити учууталларын туһунан кинигэ бөҕөтүн суруйан турар. Үөрэммит кыһатын аатын аар саарга ааттатан эмиэ кинигэ бөҕөтүн суруйан турар. Уонна үлэһитин наһаа сөҕөбүн. Туруу үлэһит этэ. Бу Дьокуускайга наар кэлэ-бара сылдьар этэ. Олох бэйэтин харыстаммат этэ. Уонна олох олоҕун түһэх тиһэх күнүгэр диэри ити ханыы ыһыппыта бу хайда эрэ гынан бу кыһам үбүлүөйүгэр тиийдэрбин олонно кинигэ таһаардарбын диэн ол аата биир да түгэҥҥэ кини умнубат этэ үлэтин туһунан уонна дьону дьонун сэргэтин эмиэ хаһан да умнубат этэ. Дьэ уонна түмүккэ биир үөлээннээхтэргитигэр бэйэҕит баҕа санааҕытын тиэрдиэххитин сөп. Билсэргит буолуо дии айылгылар, басыы хараҥаччылар даҕаны уонна бу араас көлүөнэлэр. Холобура, дьэ Мария Андреевна туох диэн этиэҥ Дьэ бу түгэнинэн туһанан, дьэ бу туох баар да Ульяна Федоровнаҕа үөрэммит эдэр ыччат уонна үлэлии сылдьар дьон махталлара улахан дии саныыбын. Онон Ульяна Федоровна сырдык бу дьүһүнэ да кини майгыта, сигилитэ, үлэлээбит үлэтэ мээнэ хаалбата. Уонна оттон инникитин бу биһиги айылгыбыт саха народнай ансаамбыл сайда туруо диэн бүтэрэллээхпин. Уонна бу Ульяна Федоровна айбыт айыыта барыта саха эдэр ыччатыгар, норуотугар баран иһиэ, тарҕанан иһиэ диэн саныыбын. Күндү ыалдьыттар, Гаврил Григорьевич, Мария Андреевна бүгүн сарсыарда кэлэн, бэйэҕит, уһуйааччыгыт, учууталгыт туһунан иһирэхтик ахтыбыккытыгар, дьоҥҥо-сэргэҕэ сырдаппыккытыгар улахан махтал буолуохтун уонна кини аатын бэйэтэ төрүттээбит ансаамбылыгар иҥэрбиттэрэ кырдьык бу кэскиллээх дьыала диэн махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биһиги бүгүҥҥү таһаарыыбытын түмүктүүбүт. Көрсүөххэ диэри.